Аламай күн сыламынан мэннэ дугуй буолуохтун күндү күхкараныңа көрөр сахабыт сирин олохтоохторо. Үмүт үтүө сарсыарданан күндү саха ханаалыгар холбоспут биһиги истиҥ көрөөччүлэрбит үгэстүү үгэскэ кубулуйбут эһиги алаһа дьиэҕит маанылаах ыалдьыта буолан саҥа күн биэрии бу үтүө сарсыардан үлэтин саҕалыыр. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн муус устар ахсыс күнэ, сэттэлэбит күнэ ханыы күн буолар күн доҕоттор, онон үмүт күнгү тэһиэххэ түүнэрэ түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккутара тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Оттон халандаары арыйа баттаабыппыт муус устар ахсыс күнэ диэтибит. Бүгүн Россияҕа анимация күнэ бэлиэтэнэр итиэннэ нейрохирургтар идэлээх күннэрэ буолар. Онон бу идэҕэ үлэлиир-хамныыр дьоҥҥо биһиги итиистиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Маны таһынан Россияҕа бүгүн военкомат үлэһиттэрин күнэ буолар, онон военкомат үлэһиттэрин эмиэ итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Сөп уонна неден тураммыт салгыы республикабыт үрдүнэн күн-дьыл туругун кытары тутатына билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалта чааса киинин устарга 9, күнүһүн 4 градус сылаас, эрэҥҥэргэ 8, күнүһүн 5 градус сылаас буолуоҕа. Оҕур улуустарга сырдалтаҕа 9 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа, Бүлүү умнаһынан 10, күнүһүн 0 градус буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сырдалта чааска 10 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа, арҕаа улуустарга 11 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар сырдалтаҕа 16 градус тымныы, күнүһүн 0, Дьааҥыга 7 градус, күнүһүн 0 буолуоҕа, хотугуларга улуустарга 24, күнүһүн 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар Туймаада хочотугар сырдалта чааска 7 градус тымныы, салгын баттаһана 756 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан күндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 5 градус тымныы буолуо, сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна эһиэхэ бигэ диэн эрэннэрэр. Салгыы республика сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфирга хасырдаҥ студияға Александра Черноградская үлэлиибин. 225 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр диэри дьиэни-уоту тупсарыыга көмө көрдөөн учуокка турбут байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин, инбэлииттэрин дьиэ тутуутугар сир учаастагын ыллахтарына учуоттан устубаттарыгар этии киллэрдилэр. Бу иннинэ элбэх оҕолоох эрэ ыаллар учуоттан уһуллубат этилэр. Сокуон олоххо киирдэҕинэ дьиэ-уот тупсарыытын боппуруоһун быһаарыа, судаарыстыбаттан ылбыт уһаайбаҕа ветеранах программа көмөтүнэн биир кэлим төлөбүрү туһанан элбэх киһи дьиэ туттарыгар төһүү буолуо диэн эттилэр. Муус устар 15 күнүттэн саҕалаан Өлүөнэ өрүскэ салгын олбохтоох суднолар дьон таһыахтара. Дьокуускайтан Ларабэстээххэ диэри хайысханан 30 судно үлэлиэҕэ, мантан иккитэ аэроптар. Кангалаас Суотту хайысханан 5 техника тардыллара былааннанар. Айан сырыы сыаната 2005 мөһөк солкуобайтан үрдүк буолуо суохтаах. Ол эрээри гидрологическай балаһыанньаны көрөн, сыана кылгас болдьоххо 5000 солкуобайга диэри үрдүүр кыахтаах диэн Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Ону таһынан уустук быһыы-майгы кэмигэр полярные авиалинии бөртүлүөтүнэн пассажирдары таһыыта көрүллүөҕэ. Саха сирин үлэ дьаарбаҥкатыгар үс тыһыынчаттан тахса вакансияны билиһиннэриэхтэрэ. Икки үстэн тахса компания уонна тэрилтэ кыттыа, ол курдук муус устар уон аҕыс күнүгэр Бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥката ыытыллыа. Бу улахан тэрээһин өрөспүүбүлүкэ бары оройуоннарын хабыа, тэрийээччилэр 130-ча былаһаакканы үлэлтэри былаанныыллар, манна 4000 кэриҥэ киһи кыттыыны ылыа. Собеседованиеттан ураты тэрилтэлэргэ профориентационнай туурдары оҥоруохтара, төгүрүк остуол, семинар, маастар-кылаастары ыытыахтара. Уус Алдан улууһун үрдүк кылааһын үөрэнээччилэрэ авиацияны сэҥээрдилэр. Улуустааҕы үөрэх салалтата республикатааҕы ресурснай киини кытта оройуон оскуолаларын үөрэнээччилэрин кытта ураты идэлээх дьоннуун кэпсэтии диэн оҕо идэтин таларыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ үтүө үгэс буолла. Бу оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолору авиация эйгэтин араас идэтигэр угуйар сыаллаах кэпсэтии буолар. Үүнэр көлүөнэҕэ холобурунан Уус Алдантан төрүттээх көтөр аал пилоттара, хамандыырдара, авиацияҕа омук тылын преподавателлэрэ буоллулар. Маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтии үтүө түмүктээҕэ бэлиэтэннэ. 4-5 сыллааҕы оҕолор анараа түгэр истибит оҕолор игин уже училищеҕа киирэннэр үөрэнэ сылдьаллар эбит. Бу бэҕэһээ иһиттибит биир кыыс түүлээхтэн уже Дьокуускайдааҕы летное училищеҕа киирэн. Иккис курска көтө сылдьар эбит, Буруслааҥҥа тиийэн. Авиация сайдыытын туһунан кэпсииллэр уонна мин бэйэм авиацияны жестко хайыбын, интэһигиибин бэйэм. Тылааспынан пилот буолтахпыт буламмытынан. Якутия земля героев кадр программатыгар онлайн тест саҕаланна. Ол курдук бүгүҥҥэттэн саҕалаан тесты ааспатах программа кыттыылаахтара муус устар 10 күнүгэр диэри резервэ кэпчигэр Якутия земля героев рф сайтка туттарыахтарын сөп. Тест кэнниттэн кыттааччылар собеседование ааһыахтара, онно талыллыбыт дьон программа бастакы бөлөҕөр киириэхтэрэ. Хантар буоллаха Якутия земля героев программа Время героев дойду президенин проегын салгыыта буолар. Программа көмөтүнэн байыастар үрэҕэ аһыахтара, судаарыстыбаннай секторга үлэлиир кыахтаныахтара. Бүгүн Национальнай библиотека дьиэтигэр «Душа, рожденная вселенной» диэн ааттаах Юрий Гагарин анаммыт быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа турбут кинигэлэр ааҕааччыларга космонавт тус олоҕун, үлэтин, устуоруйаҕа киирбит маҥнайгы космоска көтүү туһунан кэпсиэхтэрэ. Маны тэҥэ быыстапкаҕа Юрий Гагарин бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ эмиэ турдулар. Быыстапка муус устар 15 күнүгэр диэри үлэлиэ. Саамай интэриэһинэйин этиэхпит этэ бу Юрий Алексеевич бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ бааллар манна. Олортон биирдэстэрэ бу «Психология и космос» диэн кинигэтэ. Бу кинигэтигэр буоллаҕына кини өлүөн аҕай иннинэ 1906 сыллаахха хүрбүт кулун тута хүрбүтүөт күнүгэр бичээккэ бардын диэн баттаабыт. Олох биир күн эрэ иннигэр баттаабыт уонна оннук ол бичээккэ барбыт кинигэтэ бар. Уонна «Вижу землю» диэн суруйбут кинигэттэн сахалыы тылбаастаабыттара сири көрөбүн диэн 1970 сыллаахха Дьокуускай кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон нейрохирург курдук уустук уонна тонкай идэлээх дьон үлэтин хамнаһын бу сырда сырдатабыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы нүөмэрдээх балыыһа нейрохирурга Станислав Николаевич Черемкин идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбитэ түөрт сыл буолла. Интернатураны уопсай хирургиянан бүтэрээт, үлэҕэ киирэн нейрохирургия Саха сиригэр сайдарыгар саҥа ньымалары киллэрсэн, сүҥкэн кылаатын киллэрсибит киһинэн ааҕыллар. Бу кэм устата тыһыынчанан дьоҥҥо ситиһиилээх эпэрээссийэни оҥорон, чөлгө түһэрэн Саха сирин олохтоохторун махтаныыларын ылыахтааҕын ыллаҕа. Урут аҕуон сыллардаахха, хэттон да сыллардаахха компьютернай томография, магнитно-резонанснай томография эҥин диэн диагностическай аппаратура суох этэ. Ол иһин үксүн диагноһы молотуогунан уонна иннэннэн туруорар этибит. Онтон аныгы үйэҕэ кэм-кэрдии ааһан медицина сайдан саҥа технологиялар киирэн билигин дьон ыарыытын булар судургу буолла. Станислав Николаевич идэбэр бэриниилээх дьону сөбүлүүр буоламмын, бачча кэм устата үлэлээтим, өссө да үлэлиир былааннаахпын диэн санаатын үллэстэр. Оннотон эмтээбит ыарыһахтарыҥ бээһэ айалыы-ойолуу ыһыппыт киһи эпэрээссийэ кэнниттэн үөрэн-көтөн эйигин таҥара курдук көрөрө хайдахта үчүгэй буолуой ханнык баҕарар эмчиккэ, бырааска. Нейрохирургия хирургия сэдэх көрүҥэ буолар. Нейрохирург ньиэрбэ систиэмэтин ыарыыларын уонна эчэйиилэрин чөлүгэр түһэрэргэ кыһаллар. Ол иһигэр төбө мэйиитэ, сис мэйиитэ уонна периферическай ньиэрбэ систиэмэтэ. Бу балыыһаҕа кырачааннарга нейрохирургия салаата 1999 сыллаахтан үлэлиир. Онтон детская нейрохирургия оҕо үксүн эчийиитинэн травматтан киирэр. Иккиһинэн былаана төрүөҕүттэн торуктаах оҕолор. Үсүһүнэн искэҥ ол бу ыарыы буолбут оҕолор киирэллэр. Оҕону кытта үлэлээн нейрохирург оттон бэйэтэ оҕону таптыыр буолуохтаах, оҕону үчүгэйдик көрөр буолуохтаах, оҕону билэр буолуохтаах уонна оҕо ийэтин аҕатын кытта биир тылы булан кэпсэтэн барытын өйдүөхтээх. Быраастар бэйэлэрэ этэллэринэн кэм-кэрдии сүүмэрдээһинин ааһан чахчы ис-истэриттэн идэлэригэр бэриниилээх, дьоҥҥо үтүөнү оҥорор ыраас санаалаах исписэлиистэр үлэлии хаалаллар. Парацельс эппитинии медицинэни үксүгэр искусство курдук ылыныахха сөп. Маҥан халааттаах аанньаллар киһи организмын процеһын таба таайар дьоҕурдара кырдьыктыы сүдү күүс буоллаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саахымакка Ил Дархан Кубогын Блиц уонна Рапид Гран-при күрэхтэһиилэрин кыайыылаахтары билиннилэр. Салгыы биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова кэпсиир. Саахымакка бүтүн аан дойдутааҕы Олимпиада хас да төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду Европа призера, Россия үтүөлээх маастара гроссмейстер Наталья Погонина бастыырыгар саарбахтааһын суоҕа эрээри, блиц оонньууга үһүс, рапидка иккис буолла. Биллэр саахыматчыт саха кыргыттарыгар очко аҥарынан хоттордо. Здесь очень много кто, очень много сильных игроков. В основном это мужчины сильные, я тут женщина затесалась из гроссмейстеров, но я, будет явно будет очень такая серьезная напряженная борьба. Очень я хотела бы отметить, что у вас очень хорошие девушки сейчас, очень здорово играют и показывают результаты. Молодцы. Наталья бүтэһик түһүмэххэ самай престижнай көрүҥэ классическай саахымакка түһүнэр буолуохтаах. Ити курдук гроссмейстердар даҕаны өй-мэйии күүрэннээх киирсиитигэр эриэ-дэхси оонньууллар. Недавно играл в Барнауле на этапах Кубка России тоже по блицу и быстрым шахматам, и там тоже все начиналось с блица, который я выиграл. А потом в быстрый я играл ужасно и занял седьмое место, поэтому как бы с одной стороны очень приятно, что выиграл блиц, а с другой стороны вроде бы сейчас к быстрым шахматам отношусь с опасением некоторым. Игорь Лысый сэрэхэчийбитин курдук рапид көрүҥҥэ миэстэлэспэтэ. Ол оннугар өссө биир гроссмейстер Никита Афанасьев бу сырыыга тэҥнээҕин булбата. Очень хорошо стартовал, 4,5 с 5, но надо признать, что в какой-то момент сильно повезло, когда играл с Игорем Лысым в пятом туре. В какой-то момент он мог легко выиграть буквально в один ход, но во взаимном цейтноте повезло, он ошибся, и через 3-4 хода, наоборот, я уже выиграл. Саха сиригэр Ил Дархан Кубога үһүс төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиигэ Швецияттан тиийэ уопсайа 14 эрэгийиэнтэн сүүстэн тахса саахыматчыт күөн көрсөр. Онон быйылгы кубок норуоттар иккардыларынааҕы статустанна. Кубок главы биһиги үрдүк таһымҥа таһаартыбыт. Бастакы кыһыл классическай шахмакка этап Кубка Россията, билигин булаана бу үс российскай таһымнаах күрэхтэһиини ыытаһдьабыт. Саха сирин хамаандатын кыргыттара үчүгэй көрдөрүүлээх иһэллэр Блиц оонньууга Туяра Пахомова, Арина Васильева маҥнайгы иккис буоллулар. Рапидка Аина Егорова кыайыылаах таҕыста. Тэрийээччилэр да кыттааччылар да республикаҕа саахымат көрүҥэ биллэ сайдыбытын бэлиэтииллэр. Уус Алдантан Евдокия Избекова бэйэтин өйдүөҕүттэн саахыматтыыр кубокка үһүс кыттыыта. Хахмат диэн туох буолла дии өйү санааны биэрэр, элбэххэ үөрэтэр. Мин бу уонта да сылдьартынабын, онтон иһирэй дойдуну кэрийэн даҕаны элбэх дьону кытта алтыһан, хайаан. Аны ойуулуур дьүһүннүүр түмэл кэрэ эйгэлээх саалатыгар Россия Кубогын бүтэһик түһүмэҕэ классическай саахымакка күрэхтэһии муус устар 10 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Бу үс көрүҥ түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Үрүҥ хара дуоска тумара хонуутугар интеллектуальнай оонньуу салҕанар. Евгения Егорова, Эржена Гармаева, Дьулус Иннокентьев, Ньургун Старостин. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэри бит саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрө олороҕут. Оттон Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ дойдуларын туһунан үгүс чахчылары көрө-билэ улааталлар. Тус интэриэстэрин уураннар үгүс тэрээһиннэри ыыталлар, киэҥ эйгэҕэ төрүт түөлбэлэрин историятын, киэн туттар дьонун уонна оскуола уратытын сырдаталлар. Салгыы тылы Мастаах оскуолатын үөрэнээччилэригэр биэрэбит. Биһи дойдубут баай историялаах. Остуоруйаны биллэрин курдук дьоннор үөскэтэллэр. Биһи нэһилиэкпит сүрүн баайа. Манна төрөөбүт, улааппыт, үөрэммит, үлэлээбит, атын да сирдэргэ үлэлээтэр бэйэтин дойдутун өрө тутар биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги килэр ааттарын киэҥ тутта кэпсиибит. Республикаҕа биллэр үс журналистаахпыт. Үгүс биир дойдулаахтарбыт оҕо кэскилин туһугар түбүгүрэн үлэлии хамсыы сылдьар учууталлар. Кинилэртэн иккитэ Россия үөрэҕириитин үтүөлээх учууталлара Егоров Егор Терентьевич, Терехова Лидия Терентьевна, Саха Республикатын үтүөдээх учууталлара Васильева Анна Николаевна, Павлова Евдокия Ильинична. Республикаҕа биллэр мелодия, норуот тапталлаах ырыаһыта, баяны ытатар, ыллатар бэртээхэй музыкант, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн орден хаһаайына, самодеятельнай композитор Степан Иванович Васильев. Кэбээйи улууһугар 19 олоҥхоһут баарын Ыллык Тимофеев Савелий Николаевич суруйбута. Олортон икки олоҥхоһут олоҥхото кинигэнэн бэчээттэммитэ. Куоҕас Уйбаан. Уйбаан Николаев. Бастакы Лүүчүн нэһилиэгэ. Саха сиригэр киэҥник биллибит олоҥхоһут. Бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө олоҥхото кинигэ буолан бэчээттэммитэ. Федот Семенович Семенов кырса сүдүт. Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Түөлбэ олоҥхоһута. Илин эҥэргэ, Бүлүүгэ киэҥник биллибитэ. Биэ уола Бэйбэлдьийэ тулаайах олоҥхото 2023 сыллаахха Кэбээйи фольклора диэн кинигэҕэ бэчээттэммитэ. Тыынчы тоҕус үстөрнүкки сылаахха Аҕа дойду улуу сэриитигэр биһи бөһүөлэкпитин өттүн биир киһи ыҥырыллан барбыттара. Кинилэр тыаҕас диэн кыракый учаастактан барбыттара. Биир дойдулаахтарбыт Москва иһин кыргыһыыга, Сталинград куораты босхооһуҥҥа, Курскай туһаайыга, Берлинскэй кыргыһыырга, атын да, атын да кыргыһыыларга хорсуннук сэриэспиттэрэ. Онтон киһи сураҕа сүппүттэр. Сэрии уоттаах толоонугар сүппүттэр 17 буойун, оттон сүрбэтөт буойун эргиллэн кэлбиттэрэ. Кинилэр истэригэр баар Егоров Николай Петрович, буойун учуутал, кини Японияҕа тиийэ сэриилэспитэ. Биир хос эбээлэрбит, эһээлэрбит үлэ фронугар бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ. Туругурдук улуу кыайыы, туохадыйбат доҕордуһуу, тула эйэ, күннээх халлаан. Күлүк түспэт көҥүл сирэ. Биһиги оскуолабыт 2012 сыллаахха ЮНЕСКО ассоциированнай ситимин оскуолатыгар киирбитэ. ЮНЕСКО хайысхалара айылҕаны харыстааһын, үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, культура, айылҕа харыстабыла, киһи быраабын көмүскээһин. Оскуолабытыгар ассоциация ситимин үлэтин иһинэн диалог культур, омук тылынан бэстибээл, үгэс ситим, олоҥхо толоруутун бэстибээллэрэ ыытыллаллар. Бурятия Республикатын Улан-Удэ куоратыгар 2018 сүрбэ сүрбэтиэт сылга аан дойдутааҕы Нойрамдалар Дугы бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Араас таһымнаах күрэхтэргэ Мастаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ көхтөөх кыттыыны ылабыт. 2024 сыл кулун тутар 14 күнүгэр биһиги киэҥ туттар киһибит саха дьахталларыттан бастакы идэтийбит журналист, Кыым норуот хаһыатын патриот редактора Федора Петровна Егорова тоҕуһун сааһын толбута. Кини саха журналистикатыгар биллэр-көстөр кылааты киллэрбитэ. Бииргэ төрөөбүттэр. Бииргэ төрөөбүттэрэ сэттиэлэрэ, түөрт убайдааҕа. Түөрт убай төрдүөн Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыттара. Бары этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Эдэр сааһа. Сангаарга оскуоланы бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн куоракка педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол кэнниттэн Сунтаарга пионер баһаатайдаабыта. Москваҕа үөрэҕэ. Москваҕа УМГУга үөрэнэ киирбитэ. УМГУну бүтэрээт журналистика идэтин баһыйан, Кыымҥа 36 сыл үлэлээбитэ. Кини идэтигэр бэриниилээҕинэн киэҥ туттубут. Никифоров Алексей Александрович 1991 сыллаахха тохсунньу ый 18 күнүгэр төрөөбүтэ. Бастакы иккис кылааһын Таҥара оскуолатыгар, үһүс алтыс кылааһын Мастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. Онтон Хаҥалас спортивнай школатыгар ыытыллыбыта. Куоракка баар үһүс номердаах оскуолаҕа үөрэҕин бүтэрбитэ. Хабаровскайга танковай чааска сулууспалаабыта. Онтон армияттан үчүгэй характеристикалаах кэлэн СУФУ юридическай факультетыгар киирбитэ уонна ол үөрэҕин 2015 сыллаахха бүтэрбитэ. Кини джиу-джитсунан, самбаннан, грэмплинынан, хапсаҕайынан дьарыктанар этэ. Доҕотторун кытта сүтүлүү сылдьан оҕо ууга хаһытыырын истибитэ уонна толкуйа суох көмөлөһө барбыта. Оҕону хабан ылан доҕоругар биэрбитэ, онтон бэйэтэ сэниэтэ бүтэн, кыайан быһамматаҕа уонна бэйэтин олоҕун толук уурбута. Кини аатын ааттатаары үйэ тухары умнуллубат аат диэн стенданы 2017 сыллаахха туруорбуппут. Степанов Роберт Степанович педагог, норуот маастара буолар. Кини буоллаҕына ОБЖ туруу черчение урок уруогун үөрэтэрэ. Уонна көрөргүт курдук бу кини оҕолору кытта оҥорбут оҥоһуктара турар. Элбэх оҕону үөрэтэн, чочуйан таһаарбыта. Мин бэйэм эмиэ Роберт Степанович уран тарбах куруһуогар сөбүлээн уһанарым. Уонна араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттарым. Онтон биирдэстэрэ саха саарын тойон уонна сабыйа баай хотун буолар. Бу оҥоһугу оҥорон бастакы миэстэ буолбутум. Биһи буоллаҕына Роберт Степановиһы кытта мас мутугунан, удьурҕайынан уонна бу муоһунан уонна маһынан оҥоһуктар оҥоробут. Бу буоллаҕына сахалыы халандаар турар. Оҕолор маны сарсыарда аайы хаамтараллар күнүнэн. Уонна бу Күөрэгэй Сметанин олоҥхото турар. Уонна да араас элбэх өйдөбүллээх оҥоһуктар манна тураллар. Тукулаан. Тукулаан лааҕыр 2008 сыллаахха тутуллубута Быраҥаатталаах эбэ кырыытыгар базаланан сытар. Мантан 15 километр тэйиччи сытар. Биһи Тукулааҥҥа сынньана барабыт. Сөтүөлүүбүт, Тукулааҥҥа оонньуубут уонна айылҕаны кэтээн көрөбүт, эмтээх от хомуйабыт. Биһиги оскуолабыт сыл аайы үгэс быһыытынан анал аат бириэмийэ туттарар. Стипендияны биһиги меценаттарбыт туттараллар. Алын кылаас үһүөх оҕолоруттан саҕалаан бастыҥтан бастыҥнарын ыам ыйын 19 күнүгэр чиэстиибит. Дьэ курдук Николай Егоров аатын сүгэр Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрин ханааларын истибит чахчы даҕаны төрүт түөлбэлэрин, оскуолаларын туһунан билиилэрэ-көрүүлэрэ олус киэҥ диэн сэргээтибит. Оннук бөҕө буоллаҕа дии. Россия аҕа дойдуну көмүскээччилэр республикаҕа Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларынан Улуу Кыайыы 10 сылын көрсө бүгүн Амма улууһугар 1970 сыллаахха Кыайыы 25 сылын көрсө Амма хорсун буойуна сержант, артиллерист Григорий Окороков үтүө аатыгар сүгүрүйэн, кини эйэлээх халлаан иһин сырдык олоҕун геройдуу толук уурбут кэриэстээн уһуллубут архыыптан көстүбүт «Амга встречает однополчан» диэн документальнай киинэ сүрэхтэниитэ буолар. Бу туһунан сиһилии «Память народа» бырайыак чэрчитинэн Иван Жираев аатынан Саха Республикатын аудиовизуальнай киин түгэн кэрэһитэ биэриигэ көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Мин аатым Катерина Окрокова, Амма улууһун муниципальнай архыыбын салайааччытабын. Быйыл Улуу Кыайыы аҕыһын сылын көрсө Иван Жараев аатынан аудиовизуальнай наследство киинэ Красногорскайдааҕы архыыптан «Амга встречает однополчан» диэн киинэ докумуону булла. Киинэ 1970 сыллаахха Улуу Кыайыы 25 сылын көрсө саха норуотун хорсун буойуна Харьков куораты фашистар төгүрүктээбит уоттаах кыргыһыы толоонугар сураҕа суох сүппүт биһиги биир дойдулаахпыт сержант-артиллерист Григорий Окороков көмүс уҥуоҕа сэриилэспит сиригэр 25 сыл буолан баран көстүбүтүгэр ананан уһуллубут. Амма оройуонун Алтан нэһилиэгиттэн төрүттээх комсомолец Григорий 1942 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан, Рязань куоракка анал байыаннай үөрэҕи ааһан, артиллерист буолан Сталинградтааҕы быһаарыылаах кимэн киириигэ аатырбыт немец алтыс армиятын урусхаллааһыҥҥа кыттыбыта. Ити кэмҥэ Григорий аҕата советскай командованиеттан үгүс махтал суруктары туппута. Салгыы сержант Окороков Харьков куораты көмүскээһиҥҥэ орудиетын расчета өстөөх 11 танкатын, икки бэйэтэ хаамар Фердинанд орудиетын, үс бронетранспортерун, аҕыс автомашинатын умаппыта уонна балтараа сүүстэн тахса өстөөх саллааттарын умсарбыта. Гришаттан ол кэннэ сурук кэлбэтэҕэ. Кини биллибэт саллаат ордон хаалбыт докумуоннарыттан аатын таһааран биһиги биир дойдулаахпыт Григорий Окороков буолара быһаарыллыбыта. Степан Кашурка архыыпка үлэлээн Григорий бойобуой суолун чопчулаан бииргэ сэриилэспит дьоннорун булбута. Кини Григорий туһунан «Тайна военного блиндажа» диэн документальнай сэһэн суруйан 1969 сыллаахха «Сельская новь» журналга бэчээттээн Окороковы тус билэр дьонтон суруктар, ахтыылар киирбиттэрэ. Бу киинэҕэ Григорий Окороков сырдык аатын дойдутугар чиэстиир тэрээһиҥҥэ Москваттан Степан Кашурка, Григорий Боевой доҕотторо инженер-полковник Георгий Лутовинов, майор Михаил Тонин, подполковник Василий Степанцов кыттыыны ылбыттара. Бу кадрга эһиги көрөҕүт оройуон салайааччылара Хоҥхоойго үрэҕэр Широких-Полянскай пааматынньыгар делегацияны көрсүүлэрин. Делегация кыттыылаахтара Амма пионердарын, комсомолларын кытта Албан аат болуоссатыгар көрсүбүттэр, гражданскай сэрии музейын көрбүттэр. Бөтүҥҥэ саһыл сыһыыга сылдьыбыттар, Амма уонна Алтан олохтоохторун кытта көрсүһүү митинин тэрийбиттэр. Салгыы Григорий аҕатын Михаилы уонна бииргэ төрөөбүт быраатын Иннокентийи, балтын Марияны кытта көрсүбүттэр. Сатаҕай нэһилиэгэр Григорий Окороков сырдык өйдөбүлүгэр туруоруллубут обелиска ыалдьыттар байыаннай блиндажтан аҕалбыт буордарын уурбуттар. Манна ол кэминээҕи Алтан, Сатаҕай нэһилиэктэрин олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ кичэллээхтик бэлэмнэнэн көхтөөх кыттыыны ылбыттар. Киинэҕэ элбэх киэҥ туттар биһиги биир дойдулаахтарбыт көстөн ааһаллар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтара Амма, Алтан, Сатаҕай нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ, кэскиллээх ыччата Амма бүгүҥҥүтэ. Бу киинэ докумуоҥҥа Амма дьоно-сэргэтэ уһуллан хаалан, үйэ-саас тухары үйэтитиллэн хааллылар. Эһиги көрдүгүт түгэн кэрэһитэ биэриини аныгы көрсүөххэ диэри. Өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх уруккутун билбэт киһи инникитэ суох, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Күндү көрөөччүлэрбит оттон саҥа күн биэрии телеграм-каналлаах, онно эһиги бу көстөр QR-кодунан киирэҥҥит сурутуоххутун сөп. Бу манна киирдэххитинэ туох баар саҥа күн интэриэһинэй, сэргэх, сонуннара, кэпсээннэрэ, биһиги кэрэспэндьэнэбит ханна сылдьыбыттара, тугу устубуттара, бу манна барыта анонс быһыытынан сырдатыллар. Онон иһинээҕи кухняны үлэни-хамнаһы эмиэ сырдатабыт. Онон киирэҥҥит хайаан даҕаны сурутуҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон көннүгүрачылар биһиги өскөтүн үлэҕитигэр айаннаан иҥэн иһэр буоллаххытына НВК саха сыһырытын хачайдааҥ уонна хана да буолларгыт саҥа күн биэриини эһиги көтүппэккэ көрүҥ. Ону таһынан араас НВК саха ыытар телепередачаларын, сериалларын барытын хатылаан эһиги түлүппэҥҥитигэр көрүөххүтүн сөп. Эһигини бирги буолуҥ, угуйук. Үтүө хассарданан, хассардааҥҥа уһуннары салгыыбын. Дьокуускай куоракка маҥнайгы кылааска киирэргэ 4400-тэн тахса сайабылыанньа киирбит. Саҥа үөрэх сылыгар барыта 5500 маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин ылары былаанныыллар. Билигин Дьокуускайга Госуслуги портал нөҥүө 4470 сайабылыанньа киирэ сытар. Бэриллибит сайабылыанньа үс гыммыт биирэ чэпчэтиинэн туһанар дьонтон киирбит. Бастакы кылааска сурутуу маҥнайгы түһүмэҕэ бэс ыйын 30 күнүгэр диэри буолуо, онтон иккис түһүмэх от ыйын алтатыттан балаҕан ыйын биэс күнүгэр диэри ыытыллыа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 2025 сыл бастакы үс ыйыгар 2573 оҕо күн сирин көрбүт. Саха сирэ төрөөһүҥҥэ Уһук Илиҥҥэ инники күөҥҥэ сылдьар Арассыыйа үрдүнэн үһүс онтон кэлэр оҕо уон иһигэр киирэр. Дети столетия программа үлэтэ салҕанар. Хас күн сирин көрбүт оҕоҕо тус сыаллаах хапытаал Семья республикатааҕы ийэ хапытаала 2025 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Төрөөбүт төрдүс уонна онтон кэлэр оҕолордоох дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр. Биир кэмнээх төлөбүр кээмэ 133 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Тимир суолунан айаҥҥа дьон билиэти эрдэттэн атыылаһан сезон саҕана билиэт олох суох буолар. Билиэти атыылаһан баран төптөрү түҥүннэрээччи ахсаана аҕыйаҕа суох. 2020 сылтан түҥүннэриллибит билиэт сыаната аҕыйах солкуобай, манан сибээстээн билигин түҥүннэриллибит билиэт төлөбүрү улаатыннарарга этии киллэрдилэр. Ол курдук билиэт сыанатыттан 10 бырыһыаны тутары былаанныыллар. Маннык дьаһал билиэти хаттаан атыылааччылар барыстара кыра буолуо, маны тэҥэ дьон сынньалаҥын толкуйдаан туран былааннаныа. Сайын чугаһаан республика олохтоохторо араас ыарыылартан харыстанар миэрэлэри ылыныахтарын наада. Биир саамай кутталлаах ыарыы тарҕаттааччынан клещ буолар. Клещтэн харыстанарга ордук туһалаах миэрэннэн вакцинация буолар. Ол курдук клещевой вируснай энцефалиттан вакцина икки көрүҥэ баар, сүрүн уонна экстреннай. Сүрүн вакцинаны икки түһүмэххэ арааран биир ый кэрчиктээн туруораллар. Бу кэннэ сыл буолан баран бастакы ревакцинация оҥоһуллар. Бу кэннэ киһи үс сылга биирдэ ревакцинацияны ылар. Бу клещевой утары клещевой энцефалит утары вакцинацияны олорор сиргитинэн поликлиника баран ылыаххытын сөп. То бэйэҕит харчы төлөөн, онтон былаана босхо оҥоһуллар былаана оҕолорго босхо туруораллар уонна пенсионердарга. Бу клещевой энцефалит утары вакцина кини иҥин араас элбэх исследованиены ааспыта, онон оттон безопасно диэххэ сөп. Ол иһин бу управление эһигини сезон иннинэ бу прививканы туруораргытыгар ыҥырар. Кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэм таннаах аһа балай эмэ элбээтэ. Ол үрдүнэн тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын астаан, үөллээн таһаарааччылар сатаан батарбакка ыарырҕаталлар. Ол иһин Саха агрегатор диэн тэрилтэ арыллан, бүгүн саҥа бырайыагы билиһиннэрдилэр. Саха агрегатор тэрилтэ соҕотуопкалыыр тэрилтэлэртэн бородууксуйаларын хомуйан, өссө суулаан, хахтаан киэҥник тарҕатыахтаах. Ол иһин кэлим тиһиги тобулан, ол нөҥүө бородууксуйа батарыллыаҕа. Бу туһунан тэрилтэлэргэ билиһиннэрдилэр. Мелкотарная упаковка барар буоллахпытына, арыыбытын 180 грамм оҥорор буоллахпытына, ол төрдүн тэрилтэ бартыр оннук оборудованиелар ханаат. Оны биһиннеги маккабытыр республика биир биир оборудование ылабыт. Кинилэр манна төһө биэрбиттеринэн упаковкалаан төһөлөөх элбэх чэпчэтии буолуон сөбүй уонна олоххо киллэриитэ түргэн буол кыра затратынан буолуон сөп. Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа кыһыҥҥы сезон түмүктэннэ. Бу нэдиэлэттэн саҕалаан парка үлэтин туристарга тохтотто. Быйылгы сылга туристарга икки аҥаар километртэн тахса уһуннаах саҥа суолу оҥорбуттара, хайалар уоттарын саҥардан, элбэтэн биэрбиттэрэ. Ханытар булаха ааспыт сылга Хаҥалас оройуонугар баар Өлүөнэ очуостара паркаҕа 42 700 киһи сылдьыбыт. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, күҥҥүт ситиилээх буоллун! Күндү көрөөччүлэрбит, профессия жизнь диэн эдэр медиктэр күрэстэрин бу бэрт соторутааҕыта түмүктэннэ. Бу тула кэпсэтэбит, студияҕа ыалдьыттарбытын көрсүөх. Нам улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа, бастыҥ терапевт анал аат кыайыылааҕа Ариан Сергеев уонна Амма улууһун киин балыыһатын терапевт бырааһа Айина Флегонтова бу түһэ сырдыгадьытыллар үтүө сырдынан. Здраволорум. Дьэ, күрэхпит түмүктэнэн ааста муус устар алтыс күнүгэр. Оннотон бу республикаҕа бастыҥ эдэр медицинскэй үлэһиттэрин түмэр сыаллаах күрэхпит 2016 сылтан бар дии. Ол туһунан эрдэ да. Онтон биһи уже номнуо уон сылын ряд эдэр быраастар түмсүүлэрэ бииргэ мустаммыт, толкуйдааммыт, доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин кытта медүлэһиттэр профсоюзтарын кытта биһитини өйөөн уонна 2016 сылга бастакы конкурспутун ыыппыппыт. Ол конкурска 6 тахха заявка киирбитэ. Ол заявкатыттан эксперттар 10 участнигы талбыттара. Уонна ити 10 участникпыт финалга тиийэн проекттарын көмүскээбиттэрэ. Уонна бастакы конкурс кыайыылааҕа Фомина Валерия диэн анестезиолог быраас оччолорго республикатааҕы бастакы номердаах балыыһаҕа национальнай киин медицинскэй киин үлэһитэ буолар. Ол кини кыайбыт проега мобильный сыһыарыы оччолорго еще мобильный сыһыарыы детская анестезия диэн этэ. Онтон бу манна улаҕана бу эдэр специалистер социальнай эйгэҕэ сыһыаннаах суолталаах проекттар көмүскүүллэрди быйыл хүрүннээн дьаханныктары көрдүгүт. Осай быйыл иккис түһүмэххэ уон бырайыак көрүллүбүтэ. Ол курдук инсульт кэнниттэн ыарыһаҕы көрөргө-истэргэ мобильнай сыһыарыы ньымалары үөрэтэр проект доруобуйалар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэригэр аналлаах көмө кулууп проега, онкологический диспансер центр боли диэн биир эмиэ улахан проега суолталаах проекттар кыттыбыттара. Сөпөн бэйэҥ бырайыагын туһунан, кыттыбыт бырайыагын туһунан ырдатыаххын сөптө. Биһиги Амма киин балыһатыгар элбэх проекттардаахпыт, онтон биир сүрүн бырайыакпыт наставничествоны сөргүтүү буолар. Ол курдук эдэр специалистэр саҥа үөрэхтэрин бүтэрбит үлэһиттэр саҥа тахсалларыгар били адаптацияларын ааһалларыгар көмөлөһөбүт. Олох сайдан иһэр, көлүөнэ уларыйа көлүөнэ уларыйан иһэр, телемедицина сайдар, информационно-медицинскэй системалар киирэллэр, ону түргэнник ылынарга уустук. Ол иһин онно анаан бу бырайыагы арыйбыппыт. Онотон Айына бастыҥ терапевт быраас диэн анал номинация хаһайына буоллун дии. Оттон күрэс бэйэтэ хайдах ааста дии санаатын? Күрэс интэриэһинэй, республикабыт улахан балыыһаларыттан специалистэр, улуус киин балыыһаларыттан даҕаны специалистэр киирэннэр икки күнү билсэн, көрсөн, саҥа идеялар киирэннэр инники сыалбытын туруоруннубут диэх сөп. Сөп оттон урукку сыллар кыайыылаахтара билигин кинилэр туох үлэһиттэрий, ханна баалларый? Олорго төр эбээс тутаҕытта. Тутан ба. Онтон бу билигин эппитим курдук бастакы конкурс кыайыылааҕа Валерия Фомина анестезиолог быраас билигин офтальмологическай клиническай балыыһаҕа үлэлиир. Онтон бу үс-түөрт сыллаах кыайыылааҕа Спартак Антонов Үөһээ Бүлүүтээҕи противотуберкулезный диспансер заведующайа буолар. Уонна бу былырыын Алена Громова диэн клиническай психолог идэлээх специалист кыайбыта. Кини бырайыага туох буолар? Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар психологическай көмөнү оҥорорго диэн билигин даҕаны ол бырайыагынан үлэлииллэр. Чахчы үчүгэй эбит оттон Айына бу эн үлэлиир тэрилтэҕэр идэлээх союз тэриллиитин председателинэн талыллыбыт эбиккин дии. Дьэтин үлэҕин хайдах аҕалаатыҥ? Амма киин балаһатыгар 382 үлэһиттээхпит. Союзка идэлээх союзка членствебит 99 сылы хэттэ бырыһыан. Бары бар эбиккит. Көрдөрүөһа. Мин иннибин 2013 сылтан Петр Валерьевич Табунанов үрдүк ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Биһиги иттэн инники сылбы сорукпут диэн үлэһиттэрбит үлэлиир условияларын тупсарыы үлэтин салҕааһын, ыарахан кэмнэригэр төһүү күүс-көмө буолуу. Ол гына үлэһиттэрбит сүрдээх активнайдар, ырыа конкурсуга, ырыа үҥкүү конкурсугар, спартакиадаҕа, спортивнай күрэхтэргэ үрдүк таһымнаахтык кытталлар. Ону инник активнай позициябытын сүтэрбэккэ, ситиһиилээхтик үлэбитин салгыахпыт диэн эрэнэбин. Дьэ, тахсы даҕаны үрүҥ халааттаах дьоммут эһиги ыралаах үлэҕэ төрүү даҕаны махталлаах буолуохтун, оттон эһиги баар буолаҥҥыт биһигиттэн инникигэ, ырдыкка, чэгиэн турукка эрэх-тура ханаалаах күн аайы уһуктабыт диэн этэбит. Махтал буолуохтун. Быыстапкытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бүтэр өрөспүүбүлүкэҕэ Хотугу Многоборье сайдыытын тула кэпсэтии туһунан спортивнай суруналыыс Баһылай Посельскай кэпсиир. Көрүөххэйиҥ, сэргиэхэйиҥ. Боотурдар көлүөнэлэрэ программа чэрчитинэн Хотугу многоборье салайааччылара, тренердэр, спортсменнар төгүрүк остуол тула олорон кэпсэттилэр. Ити күн сарсыардааҥҥы рейсинэн Хотугу многоборецтар Ханты-Мансийскайга түмүктэммит Россия чемпионатыттан иккис миэстэни ылан кэлбиттэрэ үөрүүлээх бэлиэ түгэнинэн буолла. Хотугу многоборье инники кэскилигэр дьоһун, дириҥ суолталаах сиһилии кэпсэтии таҕыста. Дьыготтон олус наадалаах уонна бириэмэтигэр тэриллэн быһаҥа проект киирэн эрэр кырдьык киһини үөрдэр. Бу барыта оттон биһиги спортсменнарбыт, биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт спордунан дьарыктаналларыгар хаамай наадалаах тэрээһиннэр диэн бэлиэтээн этиэхэ наада. Оннуттан бастатан туран биһиги спортсменнарбыт хубу көтөн кэллилэр, сөмөлүөттэн сразу почти кэллилэр диэби курдук. Ол иһин оттон спортсменнарбытыгар Бу федерация салалтатын аатыттан, тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын биллэрэбин. Иһи кырдьык спордунан дьарыктанаҥҥыт, бу күүстээх дьарыкка сылдьаҥҥыт, дойдубут Россия үрдүнэн иккис миэстэ буолан кэллигит. Онон былырыын хаччынан бириэмийэ туттарбыппыт федерация аатыттан. Быйылдаан ити үлэбит халҕаныаҕа, онон ким үчүгэй результаттаах ылбыт кэлбит эмиэ итинник туохтары бэлиэтээммит оҥоруохпут. Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандата түмсүүлээх, Сыалы-соругу толорорго дьулуурдаах Россия чемпионатыгар кыргыттар үһүө буоланнар наҕараадалыыр үрдэлгэ турбуттара кэрэхсэниэн эрэ сөп. Өбүгэлэрбит көрүҥнэрэ диэн ичи хайдах эрэ испин үөрдэр, тыманнык куппун хүрбүн көтөҕөр курдук ол иһин бу көрүҥҥэ пока оттон Россияҕа игин призовой миэстэлэри ылаһадьабын. Тэмиһанавар это только начало диэханыбын бэйэбэр. Өссө даҕаны күүстээх үлэ барыа диэммин эрэнэбин. Россияҕа үстэ рекорд оҥорбутум. Бу билигин баран кэлбит чемпионат Россияҕа үһүөн пьедесталга тахсыбыппыттан наһаа сүрэхпиттэн үөрэбин. Бастакы миэстэ Алексеева Амелия буолла 110 быраҕынан мин рекордпун кып-кыранан хиппэтэ. Но ити диэн наһаа үөрбүппүт кэтэспиппит. Онтон ол аата эрдэ буолла дии киниэхэ диэ курдук өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ туруохтара. Уолаттар дьарыктанар көрүҥнэрин Хотугу многоборьены ис сүрэхтэриттэн сөбүлүүллэр, ыарахаттартан толлубаттар, бэриниилээхтэр, дьүккүөрдээхтэр, дьарыгы дьиҥнээх үлэнэн ааҕаллар, аан дойду чемпионатыгар уонна аан дойду кубогар кыттар баҕалаахтар. Бу күрэххэ наһаамай уратыта диэн аҕам бассыбыта. Бэйэтэ дьарыктыыр оҕолоох, ол уол көрө сүрүнэ бастатан туран кинини хайбабыта, но миэхэ эмиэ күүс өйөбүл бөҕө буолла. Үчүгэй баайбыт, аҕаанньык бэйэтэ баара. Күүскэр күүс биэрэр курдуга, кырдьык. Оннуттан тыһынчан артыстанным. Хотугу многоборьен арас арааһынай маннык туохта кэлэ. Холобур, биһиэхэ ким эрэ куобахха үчүгэй, Жори холонааттаах үчүгэй, кыргыттарбыт бырагыга үчүгэйдэр. Айаан эмиэ сүүрүүгэ, куобахха үчүгэй, мен булаам холо сүүрүүгэ бу Егор ыстаныыга. Ини курдук холобура биир киһи ыстаныыга уолаттарбыт инники сылдьаллар, мин ортоку сылдьабын, сүүрүүгэ мин инники сылдьабын, уолаттарым ортоку инник гынан хамааннарга бэйэ-бэйэбитин маннык көмөлөһөн иһэбит. Биир киһи хааллаа, биир киһи таханы хитэрсэн биэрэбит. Ну бу Северным договоре дьарыга ынырык ыарахан аэробнай уонна анаэробнай дьарык тэҥҥэ холбоһоро ону баланстыахха наада. Холобура, взрывной күүс уонна выносливость бу. Бу же состав эһиил бараммыт чемпионат России бу кыайыахпыт уонна оттон мин бэйэм лично баҕам санаам диэн Кубок Россияны кыайыахпын баарым. Хамаанданан Кубок Россияны мен өйдүүрбүнэ олох кыайа иликпит. Но бу Кубок Россияга эмиэ бараммыт бу полный составынан баран кыайыахпын баарам бу быйыл же. Бу хотторуубутун ону хабыахпын баарам. Ону инник көрдөһүүлээхпин. Хотугу многоборецтары спорт маастара 2005 сыллаах Манчаары оонньууларын чөмпүйүөнэ Чурапчы институтугар тренердиир Альберт Иванов таһаарыылаахтык, айымньылаахтык дьарыктыыр. Иитиллээччилэрэ үрдүк кирбиилэри дабайаллара эрчиллии сөпкө баран иһэрин көстүүтэ. Барытыгар биэрэтэ. Дэгиттэр буолаллар. Универсальный. Хүүрөхтөрөн да, устаноктарын да, хапсаада да хапсаадахтарын да, мас тардахтарын да. Оҕолорго элбэх күрэхтэһии Колу бу улахан да дьон бүтэр кылга биир күрэхтэһии Чемпионат республика. Уонна та бириистээх күрэхтэһии наада. Та билин дьон бары биле тугу кэтэһэр буолбут бири бирииһи. Быстырыннааттаны Россия үрдүнэн улаханнык иһэргээтилэр. Ити Чукотка ыҥыраннар күрэхтэһи ыыппыппыт, оҕолору илдьэһиндьибитим. Онно аһара иһэргээбиттэрэ. Ити бу быраабыла ити ким кимэн эппитин курдук хайдах эрэ аһараан жесткай баайты уҥаллар тиллэллэр. Оттон быыстара инник буотах. Ону ити аллараттан оҕону тардарга диэн ити мин бырааба уларыппытым. Ону оҕо кырдьык тардыстар уонна оҕону туохтаабаппы. Нутнай буотах. Олох хара маҥнайгыттан первый попыткаттан үлэлээн барыктах. Тугу да кэтэспэт. Бэйэҕиттэн тутулуктаах буолар барыта. Кэлин ити кэлиҥҥи бүтэһик көрүҥҥэ элбэх манчаары мин судьуйалаабытым главный. Ону Мин астыммытым диэн биһиги бу ис сүрэхпититтэн сөбүлүүбүт диэн бу хотугу многоборьены. Хотугу многоборьенан дьарыктанарбытыттан үөрэбит. Онно хотугу многоборье ситиһиилэннэхпитинэ чемпион буоллахпытына, медаль ыллахпытына онтон астынабыт, дуоһуйабыт дииллэр. Онон отто биһи оҕолорбутугар наһаа махтанабыт. Отто саамай улахан махталбыт биллэн турар бу тренердэргэ. Биһиги Сергей Афанасьевич Сипсепке уонна Семен Михайлович Колодезниковка бу федерация үчүгэйдик сайдарыгар, федерация үлэтэ хамнаһа тахсыылаах буоларыгар баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бу бырайыакпыт өссө инники хардыылаан иһэр. Саха төрүт оонньууларын сайыннарарга туһуламмыт Боотурдар көлүөнэлэрэ программа үлэтэ кэҥээн, болҕомтону ылара күүһүрэн иһэр. Күндү көрөөччүлэрбит, Хотугу многоборьеҕа оҕолоргутун биэриҥҥит эт-хаан өттүнэн дьэ эргиччи сайдыылаах буолалларын ситиһиэххэйиҥ. Оттон республикатааҕы лицей-интернат үөрэнээччилэрэ Кирэп куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы физика олимпиадатыгар кыайан-хотон үгүс ситиһиилэнэн кэллилэр. Физикаҕа талааннаах оҕолор санааларын, үлэһиннилэр туох хайдах задачалар кэлбиттэрин кэпсээтилэр. Биир идэлээхпит Айина Егорова сырдатар. Оскуола оҕолоругар үөрэх уонна билим турнира Шунт номнуо 13 төгүлүн ыытыллар. Турнир сүрүн уратыта атын күрэстэргэ курдук формуланан олорон эрэ суоттаабаккын. Манна оҕолор киэҥ хабааннаах чинчийэр үлэ ыытан, араас опыттарга, эспэримиэннэргэ тэринэн дакаастабыл оҥороллор. Лиссиэй сылын аайы хамаанда тэринэн бу күрэххэ кыттыыны ылар. Быйылгы күрэс бэрт таһаарыылаах уонна улахан ситиһиилээх буолла. Икки хамаанда иккиэн кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Бастакы кыттыбытыгар ситиһиибит сэмэй этэ. Саамай кыра лигаҕа үһүс степеннээх диплом ылбыппыт. Уонна кэлэн баран онтон ол кэнниттэн түмүк оҥостоммут бу физиктар физиктар түмсэннэр эксперимеҥҥэ все-таки биһиги туохпут таһыммыт мөлтөх особит диэн күүскэ ылынан үлэлээн ол түмүгэр быйыл 11 сыл буолан баран быйылгы улахан ситиһии кэллэ диэххэ наада. Холобура биһиги командабыт улахан оҕолор тохсус кылаас оҕолорун командата высшей лигаҕа, саамай үрдүкү лигаҕа Санкт-Петербург, Киров, Пермь куораттар, Москва куораттар командаларын кэннилэрэ хаалларан бастаан кэллэ. Онтон кыра оҕолорбут сэттис, ахсыс, тохсус кылаастан түмүллүбүт командабыт бэйэтин лигатыгар үрдүкү лига, это первая лига диэн первая лигаҕа эмиэ бастаата. Онон биһиги бу этэргэ дылы улахан ситиһии. курдук көрөбүн. Күрэхтэһии Киров куоракка дойдубут бары муннуктарыттан физикаҕа дьоҕурдаах оҕолору муспут. Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернаттан тохсус кылааска үөрэнэр алта уол кыттыыны ылла. Оттон бастакы лигаҕа сэттис, ахсыс уонна тохсус кылаастартан иккилии оҕо киирбит. Хамаанданан үлэлиир. Уопсайынан биһи бары биир кылааска үөрэнэбит буоллаҕа дии. Ол иһин биһиэхэ биһи бэйэбит бэйэ-бэйэбитин сөпкө Өйдөһөр этэбит, сразу связь баар этэ биһиэхэ. Сыралаах үлэ, дьулуур үтүө түмүгэ, кыайыы. Ол курдук уолаттар икки хамаандаҕа арахсан, күүстээхтик бэлэмнэнэн Арассыыйа биир бастыҥ оскуолаларын кытта күөн көрүстүлэр. Хас биирдии хамаандаҕа күрэх буолуон иннинэ дьиэҕэ үлэ биэрэллэр. Манна аҕыс садаача киирэр. Сорудахтар бары дириҥник суоттаналлар, элбэх бириэмэ баранар. Бэл диэтэр, биир садаачаҕа сүүсчэ опыт оҥоһуллар эбит. Задачаларбытын отой үчүгэйдик оҥорбуппут диэххэ сөп. Элбэх баалы хайаабыппыт. Шумҥа кэлэн баран кырдьык үчүгэйдик оҥоһуллубут диэбиттэрэ. Онто хас биирдии задачабытыгар ну самай кырата 100 опыт ну опыт туох баара. Оттон турнирга тиийэн, эбии биэрэр сорудахтарын уолаттар бэйэлэрэ үллэстэн толорбуттар. Үксүн логикаҕа уонна аҕыйах эксперименнэрдээх сорудахтар кэлбиттэр. Күрэххэ хас биирдии оҕо сорудахтары толороору физикаҕа чинчийэр бырайыак оҥорор. Ол бырайыактара эксперимеҥҥэ олоҕурар. Уопут сатанарыгар оҕо толкуйдаан бэйэтин илиитинэн оборудование оҥорон таһаарар, араас прибордары туттар. Самое күүстээхтэр 10-39 этилэр Питердэр. Ну, вплотную-вплотную РПП Антон самый, ну, үс команда бартан бэлэмнээх этилэр, но биһиги вот илиибитинэн маннык туттар, хамсанар, ну, дьоҕурбут оннук күүстээх буолан, биһиэхэ вот эксперименнара оннук качественный эксперименты. Үөрэнээччилэр бэйэлэригэр биири бэлиэтии көрбүттэр. Кинилэр уопуттара, эксперименнэрэ атын хамаандалартан таһыма үрдүк эбит. Манна сахалыы мындыр толкуй, илиигэ дьоҕур сүрүн оруолу ылла диэн салайааччылар санааларын эттилэр. Ону таһынан, оҕо, учуутал, төрөппүт тэҥҥэ күүстээхтик бэйэ-бэйэни ситэрсэн, өйдөөн үлэлээтэҕинэ, ханнык баҕар түбүк, үтүө түмүктээх буолара саарбаҕа суох. Алексей Решетников, Аина Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон сайдыы биир сиргэ турбат бэлдитэр билигин оскуола оҕолоро бу спутниктаах зонду бэйэлэрэ оҥорон таҥан көтүтэр кыахтаммыттар. Ол курдук бу театрда кинилэрдиин көрсөбүт биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэлэн тураллар. Владимир Петрович Ларионов аатынан физико-техническэй лицей учуутала Константин Эдуардович Селковскай аатынан космонавтика академиятын илиҥҥи салаатын чилиэнэ, кванторий уһуйааччыта Юрий Романов Үтүө сырда буолуохтун уонна оҕолорбутун билиһиннэриэх Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Даяна Олесова, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анал үөрэтэр билим киинин онус кылааһын үөрэнээччитэ Яков Михайлов уонна Надя Засимова Хаҥалас улууһун Өктөм орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Юрий Николаевич, бу дьоҕус академия академияҕа биһиги оҕолорбутун сылга биирдэ муһаммыт космическая школа оҥоробут. Ол туһунан кэпсигин хардатаҕын да. Бу төрдүс төгүллээн ыытыллар космомания диэн проектная смена диэн. Оҕолор уонча күн кэлэннэр үлэлииллэр. Икки группаҕа арахсаннар. Биир группа ракетостроение диэн, иккис группа малые космические аппараты диэн. Дьоттон бу бэрт соторутааҕыта көтүттүгүтти. Бу Яков илиитигэр тутан турар зонду көрдөххө бэрт уустук киһи олох ойо хайдахтаан ылыммат курдук дьэ проводтардаах, тэриллэрдээх Яков билиһиннэр эрэ баһаалыста. Хайдах оҥордугут? Дорооболорун. Бу биһиги малые космические аппараты диэн харысхан буолан үс направлениенан хайаабыппыт этэ. Программирование, конструирование, онна Электроника. Электроника. Онна элбэх проводтары, элбэх датчиктары көрөргүтүн курдук. Халбан, программируйдан. Өр кэм устата оҥордугут маны? Толкуйдаан таһаардыгытча. Биһиги проектный сменабыт кулун тутар 31 күнүгэр саҕаламмыта. Бастакы күннэрбитигэр маннык атмосфераны үөрэппиппит. Бу стратостаппытын төһө түргэнник ыытарбытын, хайдах оҥорорбутун үөрэппиппит. Уонна муус устар иккис күнүттэн оҥорон саҕалаабыппыт. Эһиги хаһы да буолан оҥордоххут дии? Аха. Хаһы тигити? Уопсайынан малый космический аппараты тоққа 17 18 этибит. 18. Толкуйдаабыт эбит. Сөп, дьэ, бу мантыкабыт халлааҥҥа көтөн таҕыста уонна туох кини тугу хомуйары, туох датчиктар эҥин баалларый манна? Бу счетчик Гейгера диэн көрөргүтүн курдук, кини кини давлениятын бирибеккелиир. Алгын давлениятын да? Аха. Радиацияны онна. Аха. Ханна көтүттүгүтүй? Хантан көтүттүгүтүй? Малая академия наук аттыттан көтүппүппүт. Кини сүрбэ алта 26 тыһыынча метраҕа тахсан баран Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа Онулаамтукай кардыгар түспүтэ. Түспүтэ. Барат өттөттөрү ыллыгыт. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй. Оттон Даяна улаҕана ракетаны проектыыр эбиккин дии. Кэпсээр эмиэ билиһиннэр. То биһи ракеталы ракетаны проекты өрөмүппүт. Open Rocket диэн программаҕа. Ити программа көрдөрөр хас Төһө ыйааһынын, төһө үһэ көтөрүн иһин көрдөрөр. Ол кэнтэ манна көрөххө сөп 3D модель чаастара бааллар. Tinkercad диэн программа хайаабыппыт. Сами распечатали, оннукка үөрэммиппит. Маны арыйдахкына тоох метр хас көрдөрөрүн датчик бар. Онно парашют бэйэтэ. Вот парашюты биһи эмиэ үөрэнэ үөрэммиппит гынарга. Соттурга Наан тириэни эбитти. Тахчадан тириэни баҕай эбитти кистээн оскуола үөрэммит оҕолор бу эйгэни талыах эбиппин диэх курдук. Юрий Николаевичтан дьэ бу манан дьарыктаммыккыт түөрт сыл буолла диэтиҥ. Дии манна дьэ оҕо хантах өттүнэн элбэх өттүнэн эргиччи хайда буолуохтаах дии. Оннук ааһа. Олор бу билигин эппиттэрин курдук олоро кинилэр 3D моделированиеҕа электрониканы программируйдугу үөрэнэллэр. Ону таһынан ну туох инженер навыктарга үөрэнэллэр буолсунан. Но биир өссө сүрүн биһи болҕомто уурар хайысхабыт ол командаҕа үлэлээһин диэн. Кинилэр өйдөрүн барытын түмэн, үлэлэрин дьүүллэһэн үлэлииргэ үөрэнэллэр. Нүкэ бэйбэлэҥ төрү сүбэлэһэн дии биир сүбэнэн диэбиккэ дии сомоҕолоһон оттон тутахчы даҕаны астык оннуттан инники былааҥҥытын былааҥҥытын кырты хигэтэр болхо оҕолору өссө тугу оҥоруоххутун ханыыгыт баҕараҕыт Өссө ханнык бырайыак ылсыа этигитий? Номнуо зонду дьэ көтүттүгүт. Юрий Николаевичтан дьэ Михаил Ефимович Николаев эмиэ бу дьыалаҕа кыттыгастаах диэххэ наада. Ол туһутун эмиэ. Отон оннук ааһа бу хайысха сүүрбэ сыл буолла. Бу Өктөҥҥө ол хаҕана Ленскэй край диэн этэ. Билигин дьоҕус академия диэн буолар. Онно бу именно бу арифметическай үөрэхтээһин хайдыытыгар биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев улахан өҥөлөөх. Кини киэҥ далааһыннаах үлэни ыыппыта. Ол түмүгэр холоро бүгүн биһи оҕолорбут спутник таҥаллар. Бу маннык оскуоланы ааспыт бу космомания проектной сметантан ааспыт оҕолорбут уже дьиҥнээх космический аппарат бэлэмнээн очередь көтүтэр очередь кэтэһэ сылдьаллар. Бу именно бу дьоҕус академия үлэһиттэрэ онно уже мана ааспыт студеннар уже тьютор курдук үлэлииллэр онно. Уже бу Малая академия диэн ааттанар дьоҕус академия өйөөн, үбүлээн Диннээх космическай аппарат уже бэлэм. Тахчыдан оттон аха олохпут барыта физика буллаҕа дии. Ылдьыта бытар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон чинчийэр, үөрэтэр үлэҕэ хайатар даҕаны ситиһиилээх, кыалаах, хотулаах буоллун. Оннуттан саха космонавтара баҕар тахсан кэлиэхтэрэ диэн киһи баҕа санаатын этэр. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр дьэ дьоҕус академияҕа маннык дьарыктаналлар эбит. Онтон муус устар 12 күнүгэр биһиги космонавтика күнүн билэтиибит. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыраатымаҥ, үүттээх чэгитин куттуҥ, саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр бит этэн баран аҕарыйа хынньана көрөн баран чыпчылайы хынньана хайы үйэҕэ биир чааспыт устан ааһа оҕуста күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Үмүт үтүө сарсыарда болохтуун хас биирдии истиин көрөөччүбүтүгэр саҥа күн эһиэхэ сырдыгы кэрэнэрэ тосхойуохтун уонна бу үтүө сарсыардан саҥа күн биэриини кытары бииргэ буолуҥ тэҥҥэ күҥҥүтүн саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Күндүгөрөөччүлэр бит буоларын курдук биһиги быһа тергүлэлиибит 894 279 Сүрбек Киалтон икки нүмерге истиҥэлдьиттэргиттин эҕэрдэлэргитин ыыталарыҥ. Бүгүн муус устар ахсыс күнэ, бүгүн саха бастакы идэтийбит композитора Мар Николаевич Жирков төрөөбүт күнэ, Христофор Максимов төрөөбүт күнэ уонна суруйааччы Илья Алексеевич Кулаковскай төрөөбүт күнэ буолар. Итиэннэ Арассыыйаҕа анимация күнэ бэлэтинэр диэппит, онон бу түһэ сырда студияҕа аниматор худуоһунньук идэлээх исписэлиистэри көрсүөхпүт, бэр сэргэх кэпсэтиини таһаарыахпыт. Онон бу үтүө чааска биһигинниин бииргэ буолуҥ. Онтон билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн киин улуустарга күнүһүн 4 градус, илин эҥээргэ 5, соҕуруу улуустарга 2 буолуоҕа, Бүлүү умнаһынан 0 градус буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан күнүс 1 градус сылаас, арҕаа улуустарга 2 градус сылаас буолуоҕа, Халыма Индигир улуустарыгар 0, Дьааҥыга 0, хотугулар арҕаа улуустарга 15 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох Дьоксу куораппытыгар салгын баттаһана 756 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар арҕааттан Өкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 5 градус сылаас буолуо диэн күн-дьыл кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эһиэхэ анаан эрэннэрэр. Үмүк күн үтүө сонуна үгүс болохтуун республика сүрүн сонуннарын болҕойох. Үтүө сарданан эфиргэ хассырдаан студияға Александра Черноградская үлэлиибин. 2 сүүрбэ биэс сыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр диэри дьиэни уоту тупсарыыга көмө көрдөөн учуокка турбут байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин, инбэлииттэрин дьиэ тутуутугар сир учаастагын ыллахтарына учуоттан устубаттарыгар этии киллэрдилэр. Бу иннинэ элбэх оҕолоох эрэ ыаллар учуоттан уһуллубат этилэр. Сокуон олоххо киирдэҕинэ дьиэ уот тупсарыытын боппуруоһун быһаарыа. Судаарыстыбаттан ылбыт уһаайбаҕа ветеранах программа көмөтүнэн биир кэлим төлөбүрү туһанан элбэх киһи дьиэ туттарыгар төһүү буолуо диэн эттилэр. Муус устар 15 күнүттэн саҕалаан Өлүөнэ өрүскэ салгын олбохтоох суднолар дьон таһыахтара. Дьокуускайтан Аллараа Бэстээххэ диэри хайысханан 30 судно үлэлиэҕэ, мантан иккитэ аэробтар. Кангалаас Суотту хайысханан 5 техника тардыллара былааннанар. Айан сырыы сыаната 2005 мөһөк солкуобайтан үрдүк буолуо суохтаах. Ол эрээри гидрологическай балаһыанньаны көрөн, сыана кылгас болдьоххо 5000 солкуобайга диэри үрдүүр кыахтаах диэн Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министрин бастакы солбуйааччы Анатолий Потапов иһитиннэрдэ. Ону таһынан уустук быһыы-майгы кэмигэр полярные авиалинии бөртүлүөтүнэн пассажирдары таһыыта көрүллүөҕэ. Саха сирин үлэ дьаарбаҥкатыгар үс тыһыынчаттан тахса вакансияны билиһиннэриэхтэрэ. 200-тэн тахса компания уонна тэрилтэ кыттыа, ол курдук муус устар 18 күнүгэр Бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥката ыытыллыа. Бу улахан тэрээһин өрөспүүбүлүкэ бары оройуоннарын хабыа, тэрийээччилэр 130-ча былаһаакканы үлэлтэри былаанныыллар, манна 4000 кэриҥэ киһи кыттыыны ылыа. Собеседованиеттан ураты тэрилтэлэргэ профориентационнай туурдары оҥоруохтара, төгүрүк остуол, семинар, маастар-кылаастары ыытыахтара. Уус Алдан улууһун үрдүк кылааһын үөрэнээччилэрэ авиацияны сэҥээрдилэр. Улуустааҕы үөрэх салалтата республикатааҕы ресурснай киини кытта оройуон оскуолаларын үөрэнээччилэрин кытта ураты идэлээх дьоннуун кэпсэтии диэн оҕо идэтин таларыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ үтүө үгэс буолла. Бу оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолору авиация эйгэтин араас идэтигэр угуйар сыаллаах кэпсэтии буолар. Үүнэр көлүөнэҕэ холобурунан Уус Алдантан төрүттээх көтөр аал пилоттара, хамандыырдара, авиацияҕа омук тылын преподавателлэрэ буоллулар. Маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтии үтүө түмүктээҕэ бэлиэтэннэ. 4-5 сыллааҕы оҕолор анараа түгэр истибит оҕолор игин уже училищеҕа киирэннэр үөрэнэ сылдьаллар эбит. Бу бэҕэһээ иһиттибит биир кыыс түүлээхтэн уже Дьокуускайдааҕы летный училищеҕа киирэн иккис курска көтө сылдьар эбит Буруслааҥҥа тиийэн. Авиация сайдыытын туһунан кэпсииллэр уонна мин бэйэм авиацияны жестко хайыбын, интиһэргиибин бэйэм. Тылааспынан пилот буолтахпыт буламмытынан. Якутия земля героев кадр программатыгар онлайн тест саҕаланна. Ол курдук бүгүҥҥэттэн саҕалаан тесты ааспатах программа кыттыылаахтара муус устар 10 күнүгэр диэри резервэ кэпчигэр Якутия земля героев рф сайтка туттарыахтарын сөп. Тест кэнниттэн кыттааччылар собеседование ааһыахтара, онно талыллыбыт дьон программа бастакы бөлөҕөр киириэхтэрэ. Хантар буоллаха Якутия земля героев программа «Время героев» дойду президенин проегын салгыыта буолар. Программа көмөтүнэн байыастар үрэҕэ аһыахтара. Судаарыстыбаннай секторга үлэлиир кыахтаныахтара. Бүгүн Национальнай библиотека дьиэтигэр «Душа, рожденная вселенной» диэн ааттаах Юрий Гагарин анаммыт быыстапка арылынна. Быыстапкаҕа турбут кинигэлэр ааҕааччыларга космонавт тус олоҕун, үлэтин, устуоруйаҕа киирбит маҥнайгы космоска көтүү туһунан кэпсиэхтэрэ. Маны тэҥэ быыстапкаҕа Юрий Гагарин бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ эмиэ турдулар. Быыстапка муус устар 15 күнүгэр диэри үлэлиэ. Саамай интэриэһинэйин этиэхпит этэ бу Юрий Алексеевич бэйэтэ суруйбут кинигэлэрэ бааллар манна. Олортон биирдэстэрэ бу «Психология и космос» диэн кинигэтэ. Бу кинигэтигэр буоллаҕына кини өлүөн аҕай иннинэ 1906 сыллаахха хүрбүт кулун тута хүрбүтүөт күнүгэр бичээккэ бардын диэн баттаабыт. Олох биир күн эрэ иннигэр баттаабыт уонна оннук ол бичээккэ барбыт кинигэтэ бар. Уонна «Вижу землю» диэн суруйбут кинигэттэн сахалыы тылбаастаабыттара сири көрөбүн диэн 1970 сыллаахха Дьокуускай кинигэ кыһатыгар тахсыбыта. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аны сипиргэ көрсүөххэ диэри. Көрөшлөрбүт бүгүн Россияҕа анимация күнүн бэлиэтиибит биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаах Ол курдук аниматор худуоһунньук Аэлита Соколова уонна аниматор худуоһунньук Арылхан Ноговицын үтүө Үтүө сырда олохтуун эдэр специалистэргэ. Бырастыгының аниматор худуоһунньук Лилия Замятина Биһиги бу Саха национальнай көрдөрүтэнэ компанияны үлэлиир, дубляж уонна анимация студиятыгар үлэлиир эдэр специалистер буолаллар. Дьэ бэйэҕит бырайыаккыт туһунан билиһиннэрин эрэ Арылхан Айыыттан аҕалыахха. Мин проекка Току диэн детский мультик ойолукка кытта сылдьабын. Рядовой художникпун, по кадровой уруһуйдуурга үөрэнэ сылдьабын. Бэйэм этэрбинэн анимация үчүгэй бэйэ-бэйэтинэн сөбүлүүрбүнэн бэйэтэ персонажтары үчүгэй көстөлөр. Уонна как раз таки кыра оҕолорго сөп түбэһиэхтэрим диэбит. Ол эдэрэн уруһуйдаан бараҥҥын ону хамнатыаххын наада да? Аха, чынха чуй онтон Аэлит. Аха, Лилия, простыгын. Мин проегым Имана мультфильм Северная фея. Билигин мин анимацияны пока хайааппын, мин фоновщикпын. Ол ол эбэтэр быһаарар буоллахха? Фоновщик чин били тох кинини тох бар битта. Кинилээҕи фон диэн. Локация курдук аха, онно тох дьиэлэр иин дьиэ тох гора, онно тохтар тайга оннук курдуктар уруһуйдуубун. Аны аха анимациянан эмиэ хайыаҕын. Хеп онотон бэйэҕит идэлээх худуоһунньук аниматордаргыт ханна идэни ылбыккытый, арылхан бэйэҥ холобур ханна үөрэммиккиний, хас сыл үөрэммиккиний? Мен тохсус кылааһаны үөрэнэ бүтэммин Нам колледжыгар киирбитим педагогическайга. Аннара үөрэхпинэн художник-мультипликатор диэн үөрэхпин бүтэрбитим. Үс сыл итого буолбута миэхэ онтуга бар. Үөрэҕим миэхэ үчүгэй этэ. Үчүгэйдик үөрэммитим. Миигин преподтар бары өйдүүр этилэр. Уонна бэйэм баҕабынан бу НВК-ҕа киирэммин үлэлии киирбитим как раз. Лилия? Мин айар уустарга киирбитим хүрбэһис хүрбэ биир ыллаахха баһылаах Аны биир хыл или биир икки хыл курдук үөрэммитим. Уонна анимацияҕа үөрэммитим. Онно красный диплом ылбытым. Ээ диye. Оскуола кэнниттэн дуола бэтерен? Тохсус класска сылдьан дуу? О, оскуола кэнниттэн буотах ол атын тохха үөрэммитим атын специальностька. Холобур мультик оҥорон көрүөххэ билигин Бастаан сценарий холобур хин бииртэн оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн бастаан бу персонажтара дуу, эбэтэр фона дуу, эбэтэр бу озвучката дуу хайдах оҥорон көрүөххэ маннык оҥорон көрүөххэ тылбытынан. Бастакы сценарий оҥоһуллуннаҕына биһиэхэ персонажпыт визуально хайдах көстөрүн оҥоруохпутун наада буолар. Ол кэнниттэн аадьу фоннары уруһуйдуурга бэлэмнэнэн киирэн барабыт. Фоннарын уруһуйдаан бараммыт уже как раз таки сюжеппытынан хайдах барыта көстүүтүнэн көстөрүнэн оҥоһулларынан оҥорон киирэн барыктаахпыт. Ол онно өссө таарыччы бээтигэр озвучкатын оҥорон оҥоробут хөп түбэһэрин гына барыта үчүгэйдик көһүнүн гына гына оҥоруохтаахпыт. Быһа холоон биир персонажка төһө бириэмэни барыгытый, холобура? Биир персонажка неделя быһыгар биир персонаж икки үһүн тахсыан hem уже если уже готовый варианта бар буолаҕына. Ох буоллаҕына бэйэтэ өйүттэн наработка бараҕылар командаттан үрдүтүттэн барытыттан уонна ким хаамы үчүгэйдик көстөрүнэн уонна хаатан оҥоһулларынан биллэринэн көрө-көрөбүт голостаан бараммыт уруһуйдаан хаҕылыыбыт уже. Онтон биир фону холобур эн төһө өр оҥороҕунуй холобур? Биир күҥҥэ икки фон оҥорокко сөп. В среднем. Онча хантан иһиини ылаҕыный? Отолобор худуоһунньук иһин бир бу айылҕаны уруһуйдуоххун наада, алааһы уруһуйдуоххун наада. Ол тохторы били пейзажтары көрдөххө дьинэх тоҕо таажа көрөн ыллахха курдук. Уонна хаартыскалар көрөн көрөн хайыахха идеи вдохновение ылан. Киэҥ эдэр команда үлэлиирди манна. Эһиги уопсайа хаһыаҕытый, манна киһи курдук идэлээх дьон. Уопсайа биһиги 13-пүт. 13 киһи үлэлиир. Бары үбэлэһэҥҥит оттон биир тугунан өйүнэн санаан хайтарар булахатти. Онуттан билиҥҥи сахалыы тылынан хаҥарбытыгар эһиги хайдах сыһыаннаһаҕыт, сахалыы ойуулуктары оҥорор дьон буоллаххыт. Эһиги бу ойуулаабыккытын биһиги кырачаан көрөөччүлэрбит күннэтэ сэҥээрин көрөллөр. Оттон Хаха анимациятын сайдарбытыттан биһиги олох астына сылдьабыт. Как раз таки бээ хыл аайыттан бэйэтэ хайдан аҕай иһэр, шебай көстүүлэнэн иһэр. Как раз таки улахан студиялары кытта бииргэ көрсүөх юм курдук уже буолары чугаһаабыта кэллэ. Билигин туох мультиктары таххаар туралларый ойуулуктар? Биһиэхэ билигин Айтал хаҥа сериялары тахсаары сылдьар биһиэхэ альманах диэн балаара. Айтал уонна аптаах күүстээн дии. Току полнометражката оҥоһулла сылдьар биһиэхэ иһиппилигин. Уонна Имана иккис сезона. Ээ, оҥоро сылдьаҕын дьэ. Биһиэхэ ол быһыгар өссө таарыччы хаҥа ойулук оҥоһулла сылдьар Түүлчээнэ диэн ааттаах. Эй, тоҕо үчүгэйэй, наһаа үчүгэй дии. Олор хэргээн көрөллөрө буоллубут да. Онуттан ыалдьыттарбытыгар Оттон махтаныахпыт иннинэ аниматор буолуон баҕарар оҕолорго, студеннарга тугу хүбэма курдук туга тиэтигитий? Аниматор бэйэтэ үлэ чэпчэки үчүгэй баҕайы чэпчэки диэххэ даже. Баҕара баҕа санааҕынан хөбүлүүр буоллаххына дьоннор уруһуйдуулларыгар хөбүлүү-хөбүлүү үлэлэригэр кэлиэхтэрэ иһимнэр. Күн аайы олорор ону-маны айа-айа оҥоруоххун иһим. Ол уруһуйдарым өр хаалыахтара хас хас даҕаны үйэ дьоннору көрүөхтэрэ, хас да оҕолор көрүөхтэрэ. Көрө-көрө инник хаалыаҕа уонна эн аатын инньэ ол хурук суола курдук көстөр буолар. Уонна им бир анимация хайдыытыгар саха эригэр хаамый бастакы как раз таки билигин уже оҥоһуллан эрэр. Ол иһин дьон аата билигин более улаханнык көстөр буолуоҕа. Сөп. Бу бытар махтанабыт, онтон хикиилээх күнү баҕарабыт уонна саха анимацията хайда турдун, уонна идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Маладьыастар. Спасибо. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрө олороҕут. Оттон бүгүн нейрохирургтар идэлээх күннэрин бэлиэтиибит оттон ааспыт үйэҕэ киһи мэйиитигэр маҥнайгынан ситиһиилээх эпэрээссийэни Харви Кушинг диэн быраас оҥорбут. Онтон ыла кини төрөөбүт күнүгэр муус устар ахсыс күнүгэр аан дойдуга нейрохирургтар идэлээх күннэрэ бэлиэтэнэр буолбута. Бу билим олуга ууруллуоҕуттан кэм-кэрдии ааһан, олох сайдан, билигин ханнык да медицина киинэ нейрохирурга суох үлэлээбэт. Бу бэлиэ күҥҥэ республикатааҕы бастакы нүмэрдээх балыыһа нейрохирургтарын үлэлэрин-хамнастарын биир дэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы нүөмэрдээх балыыһа нейрохирурга Станислав Николаевич Черемкин идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбитэ түөрт сыл буолла. Интернатураны уопсай хирургиянан бүтэрээт, үлэҕэ киирэн нейрохирургия Саха сиригэр сайдарыгар саҥа ньымалары киллэрсэн, сүҥкэн кылаатын киллэрсибит киһинэн ааҕыллар. Бу кэм устата тыһыынчанан дьоҥҥо ситиһиилээх эпэрээссийэни оҥорон, чөлгө түһэрэн Саха сирин олохтоохторун махтаныыларын ылыахтааҕын ыллаҕа. Урут аҕыон сыллардаахха, хэттон да сыллардаахха компьютернай томография, магнитно-резонанснай томография эҥин диэн диагностическай аппаратура суох этэ. Ол иһин үксүн диагноһы молотуогунан уонна иннэннэн туруорар этибит. Онтон аныгы үйэҕэ кэм-кэрдии ааһан медицина сайдан саҥа технологиялар киирэн билигин дьон ыарыытын булар судургу буолла. Станислав Николаевич идэбэр бэриниилээх дьону сөбүлүүр буоламмын, бачча кэм устата үлэлээтим, өссө да үлэлиир былааннаахпын диэн санаатын үллэстэр. Оннотон эмтээбит ыарыһахтарыҥ бээһэ айалыы-ойолуу ыһыппыт киһи эпэрээссийэ кэнниттэн үөрэн-көтөн эйигин таҥара курдук көрөрө хайдахтаах үчүгэй буолуой ханнык баҕарар эмчиккэ, бырааска. Нейрохирургия хирургия сэдэх көрүҥэ буолар. Нейрохирург ньиэрбэ систиэмэтин ыарыыларын уонна эчэйиилэрин чөлүгэр түһэрэргэ кыһаллар. Ол иһигэр төбө мэйиитэ, сис мэйиитэ уонна периферическай ньиэрбэ систиэмэтэ. Бу балыыһаҕа кырачааннарга нейрохирургия салаата 1999 сыллаахтан үлэлиир. Онтон детская нейрохирургия оҕо үксүн эчийиитинэн травматтан киирэр. Иккиһинэн былаана төрүөҕүттэн поруктаах оҕолор. Үсүһүнэн искэҥ ол-бу ыарыы буолбут оҕолор киирэллэр. Оҕону кытта үлэлээн нейрохирург оттон бэйэтэ оҕону таптыыр буолуохтаах, оҕону үчүгэйдик көрөр буолуохтаах, оҕону билэр буолуохтаах уонна оҕо ийэтин аҕатын кытта биир тылы булан кэпсэтэн барытын өйдүөхтээх. Быраастар бэйэлэрэ этэллэринэн кэм-кэрдии сүүмэрдээһинин ааһан чахчы ис-истэриттэн идэлэригэр бэриниилээх, дьоҥҥо үтүөнү оҥорор ыраас санаалаах исписэлиистэр үлэлии хаалаллар. Парацель сэппитинии медицинэни үксүгэр искусство курдук ылыныахха сөп. Маҥан халааттаах аанньаллар киһи организмын процеһын таба таайар дьоҕурдара кырдьыктыы сүдү күүс буоллаҕа. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит сүүрбэ үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы Макаренко форума ыытылынна студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Саха Республикатын агрооскуолаларын түмсүүтүн толорооччу дириэктэрэ Петр Дягилев уонна Дягилев уонна Федосеев Доса аатынан Дириҥ орто оскуолатын агрооскуолатын дириэктэрэ Егор Адамов уонна Максим Максимов Маҕарас орто оскуолатын дириэктэрэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Олорун дьэтэн Уфа куоракка баран кыттан кэллибит Петр Гаврильевич сүрүннээн ханнык хайысхага кытынныбыттый, онуттан хитиһилэрдээхпит кэккэ ол туһунан датахха. Быйыл 105 төгүл ыытыллар бу Макаренко форума маннаттан Саха сириттэн үс оскуола кытынна. Так бу Максим Васильевич оскуолата абсолютно кыайыылаах. Дириҥ оскуолата биир бастакы уонна Үөһээ Бүлүү иккис нүмердээх оскуола бастакы миэстэни ылан кэллилэр. Онтон уоса хайысха кинилэр үлэлэр хамнастарын кэпсээтилэр, сыллааҕы обороттарын ким төһө суммалаах тугу оҥорбуттарын, онно көрөннөр да экспертэр бу туһунан миэстэни таһаардылар. Оттон урукку да сылларга бу биһиги агрошколалар Россияҕа курутутаан наар инники сылдьабыт. Хаһан да манныгы 200 миэстэттэн түһэ иликпит. Бу да сырыга оннук буолла. Уонна бу сырыга абсолютно победитель бу Маҕарас оскуолата буолбутуттан үөрэбит. Максим Васильевич Былыр Макаренко айдьан бэйэтин былаанын кэпсээбитэ. Маннык оҥорорун эбит. Уонна алта ый иһигэр онтукутун бүтэрэн хибилин күн аайы биэһинди тыһынча аччы хармааныгар түһэ турар. Оннук күстээх үлэни үлэлии олороллор. Төлө бэйэтэ кэпсиэҕэ. Агрошколалар союзтарын туһунан эмэ кэпсиэххэ. Манна хас оскуола баары, туунан дьарыктаналлары. Оттон билигин республика 96 агрошкола бар. Маны оттон бары үлэлии-хамныы олороллор. Оттон хомуйуох иһин олох бары үчүгүллээбэттэр. Тибиэн татахха оскуола олох тигиниччи үлэлии олорор. Оттон хайысхаларын то бэйэлэрэ баһарынан олороллор. Дьиҥэр ити сорох улуустарга биирдэ агрошколанан үллэрбиттэр. Бу оскуола манан дьарыктанар, бу оскуола холо хортопу үүннэрэр, бу сүүһүнэн барар диэн үлэлии олороллор. Уонна оттон дьиҥинэн билигин бу туохха бэйэбит оҥорон таары продукциябытын биһи агрошколалар, холоро детсадтары, оскуолалары аайы хааччыйар кыахтаахтар. Онну оттон республика оннук практиканы киллэрэн оннугу министерство сыал-сорук туруоран үлэлэтэллэр туолар биһиги дьоммутугар бу үп эбии үп кинилэргэ киириэ этэ. Сөп. Максим Васильевич эйиэхэ тылы биэриэххэ оттон бастан туран үрдүк китиһигитинэн аҕырда буолуохтун. Махтал. Горнай Луһун Лука Никифорович Харитоноватынан Маҕарас орто оскуолата оттон сыспай силлээҕинэн хороҕон муостааҕынан оҕуруот олордуутунан онон науканан дьарыгырабыт. Оттон биһиги бу кыайыыбыт өр сыллаах инники алайааччыларбыт үлэлэрэ, түмүктэрэ, онон үлэһиттэрбит, олор бу ситиһиилэрэ буоллаҕа дии. Оттон быйыл 2024 сылга октябрьга Томскай областан Айширскай сүһү аҕаламмыт учебно мини-учебная ферма арыйбыппыт. Агроэксперт диэн тэрилтэни кытта ыкса үлэлээбит. Горнай улууһун администрацията Усухаата тэҥҥэ биир проект оҥороммут. Быйыл алтан тоннаҕа үүккэ договордаһаммытыттан бу сүөһүнү тархатарга, үөрэтэргэ үлэ бөҕөтүн таһдьабыт. Наһаа үчүгэй То оскуола кэтэх хаһайыстыбалааҕын биһимиэ хайгыы көрөбүт. Оннуттан дириҥ орто оскуолата эмиэ бастакы миэстэ буолла дии. Кэпсиэххэ баҕалыста. Өп, төсө төгүл үтүө күннэр. Уйбаан Дааса аатынан дириҥ орто агро оскуолата Саха Республикатыгар аан бастакы агрооскуоланан биллэр. Бу хайысха үлэлээбит уопсай 37 сыл буолла. Бу форумга бараммыт биһиги уопсай оскуолабыт үлэтин хамнаһын билиннэрдибит. Биһиэттэн хаама хүрүн уратыбыт диэн оҕолорбутугар 10 рабочай идэни биэрэбит. Ол курдук биһи оскуолабыт бүтэрбит оҕо бу 10 идэттэн талан бэйэтэ туспа идэлээх киһи быһыытынан үөрэнэн тахсар. Оннуттан бу идэтин баһылааннарыттан үгүс студеннар оҕолорбут именно бу бэйэлэрин бу бастакы идэлэрин баһылааннар билигин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар оҕолордоохпут, ветеринарияҕа дьарыктанар оҕолордоохпут, республика да иһигэр, дойду да иһигэр, тас да дойдуларга таххан үлэлииллэр, ону таһынан хуппаттар да бааллар. Онон булаттан бу Макаренко форум туһунан этэр буллаха бу именно оҕону үлэнэн иитиигэ үрдээх улахан болҕомтону уурар форум диэн бэлиэтиибит. Бэлиэтээн кэллибит уоннаттан бу Россия араас муннуктарынан бу именно оҕону үлэнэн, иитэн, баагырана направлениеҕа үөрэтэн үлэлээн олорор оскуолалары кытта уопут атастастыбыт, уонна бэйэбит уопутун үлэбит уопутун көрдөрөммүт оттон үрдээн көҕөллөр наһаа күүскэ үлэлээн олорор эбиккит диэн хаха иһигэр кырдыктаҕына бу оҕону үлэнэн иитии уонна агро хайысха олох ыраах илдьэр эбит диэн. Баһаха иһириттэн опыт ылыахха наада диэн түмүккэ кэллилэр. Онуттан үрдээх бөҕө оскуола аха иһигэр кэлэммит көрүөхпүт, истиэхпит этэ диэн баҕа санааларын тиэртилэр. Петр Гаврильевич, дьэ, оҕону иитиинэн, оҕону үлэнэн иитии диэн саамай бастыҥ иитии буоллаҕа дии. Оннуттан бэйэҥ хайдах туох санаалааххын ити туһугар? Оттон тоҕо дикки сыллаахха Российскай закон тахыбыта бу манна Россияҕа оҕону үлэттэн уонна оҕону иитии туһунан боппуруос оппуттар. Туокка оскуола оҕону үөрэтиэхтээх диэн этэ. Ону биһиги республикабыт правительствобыт үөрэхпит министерствота бэйэтэ туһунан закон ылыммыта. Олунан үлэни, үөрэҕи, үлэни иитиини барытын дьүөрэлээн тутарга диэн. Уонна күүскэ баагыр оскуолалары үлэлэтэргэ диэн кыах биэрбиттэрэ. Эбиитин бу агрошколаларга 4 бырыһан уопсай фоттарыгар харчы биэрбиттэрэ. Иннигинэн олох күстээх үлэ бу биһиэхэ аҕаламмыта. Биһиги оскуолаларбыт оҕолор оттон иитиинэ үлэ, үлэ уруогунан үлэнэн иитии күүскэ систиэмэлээхтик үлэлиир барат барбыта даҕаны билигин бара да турар. Урук оттон ол туох саҕана оҕону холура төрөппүттэн көҥүлэ суох үлэтэр быраабын суох. Оҕо баҕарбат буола эмиэ үлэлиир бырааба суох этэ. Ити Россияҕа биэһэ буолла таһаҕа эрэгэр он тугапын илдьэ кэлбиппит. Иннинэн билигин үлэлиирбитигэр хаһан кон ылыллыбытын кэннэ биэһэ үлэлиирбитигэр чэпчэки үлэлии сылдьар хайсабыт буоллаайы. Сэбитиддик оннуттан бу От ыйын 5-6 сыһыаларыгар тыа сирин оскуолалара сииһэ буолуохтаах. Мин өйдүүрбүнэн 6-7 буолуо. Мин иккис съезкэ кыттыбытым. Ол онно билигин биһи республикаттан түөрт зонаттан хайытаммыт ыытыахпыт. Хотугу улуустартан биир директор барыаҕа, будучи центральнай, бу Заречье улуустар ыытылыахпыт. Онно бараннар дьонно бу көрүөхтэрин истиэхтэрин наада. Онон бу Максим Васильевич үлэтин оттон уникальный олох диэтилэр. Олох бу кылгас кэм иһигэр Алтай иһигэр ити Ассирийскай боруодан ахтараҕалаан хотонун тутта охсон билигин аҥандас республика уже бу кинилэргэ бу аһыллыахтарыттан наһаа элбэх делегация сырытта уонна биир киһи холура бу үөн сүүһүнү ылан баран иччэ элбэх дохуоту аахсар кыахтаах буолун ону дакаастыыллар. Онон бу Максим Васильевич аҥардах ол 13 эрэ ынах ону таһынан симментал эмиэ бурудулардаах онтон билигин 18 ынаҕа төрөөн турар, 12-те төрөөрү турар, ону таһынан 6 сүһүлээх бүлүс иннэ бэн биэрэ. Сыала пиэрбэ. Ферма бар эбит Дьэ, биримэбит тиһэҕэр тиийэн эрэр онон дьэ ылдьытабытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон оҕону үлэнэн иитии үлэҕит ити хайысхаҕа үлэҕит хаайтар даҕаны таһаарылаах буоллун. Онон саха тыа хаһаайыстыбалаах харабыллаана хаха буолар буоллахпыт тибэ. Онно. Үчүгэй Никилээх тыа хаһаайыстыбатыгар туһаммыт исписэлиистэр үүнэн тахса туруохтуннар. Ситиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Үтүө хассарданан, хассардааҥҥа уһуннары салгыыбын. Дьокуускай куоракка маҥнайгы кылааска киирэргэ 4400-тэн тахса сайабылыанньа киирбит. Саҥа үөрэх сылыгар барыта 5500 маҥнайгы кылаас үөрэнээччилэрин ылары былаанныыллар. Билигин Дьокуускайга Госуслуги портал нөҥүө 4470 сайабылыанньа киирэ сытар. Бэриллибит сайабылыанньа үс гыммыт биирэ чэпчэтиинэн туһанар дьонтон киирбит. Бастакы кылааска сурутуу маҥнайгы түһүмэҕэ бэс ыйын 30 күнүгэр диэри буолуо, онтон иккис түһүмэх от ыйын алтатыттан балаҕан ыйын биэс күнүгэр диэри ыытыллыа. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 2025 сыл бастакы үс ыйыгар 2573 оҕо күн сирин көрбүт. Саха сирэ төрөөһүҥҥэ Уһук Илиҥҥэ инники күөҥҥэ сылдьар Арассыыйа үрдүнэн үһүс онтон кэлэр оҕо уон иһигэр киирэр. Дети столетия программа үлэтэ салҕанар. Хас күн сирин көрбүт оҕоҕо тус сыаллаах хапытаал Семья республикатааҕы ийэ хапытаала 2025 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн төрөөбүт төрдүс уонна онтон кэлэр оҕолордоох дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр. Биир кэмнээх төлөбүр кээмэ 133 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Тимир суолунан айаҥҥа дьон билиэти эрдэттэн атыылаһан сезон саҕана билиэт олох суох буолар. Билиэти атыылаһан баран төптөрү түҥүннэрээччи ахсаана аҕыйаҕа суох. 2020 сылтан түҥүннэриллибит билиэт сыаната аҕыйах солкуобай, манан сибээстээн билигин түҥүннэриллибит билиэт төлөбүрү улаатыннарарга этии киллэрдилэр. Ол курдук билиэт сыанатыттан 10 бырыһыаны тутары былаанныыллар. Маннык дьаһал билиэти хаттаан атыылааччылар барыстара кыра буолуо, маны тэҥэ дьон сынньалаҥын толкуйдаан туран былааннаныа. Сайын чугаһаан республика олохтоохторо араас ыарыылартан харыстанар миэрэлэри ылыныахтарын наада. Биир саамай кутталлаах ыарыы тарҕаттааччынан клещ буолар. Клещтэн харыстанарга ордук туһалаах миэрэннэн вакцинация буолар. Ол курдук клещевой вируснай энцефалиттан вакцина икки көрүҥэ баар, сүрүн уонна экстреннай. Сүрүн вакцинаны икки түһүмэххэ арааран биир ый кэрчиктээн туруораллар. Бу кэннэ сыл буолан баран бастакы ревакцинация оҥоһуллар. Бу кэннэ киһи үс сылга биирдэ ревакцинацияны ылар. Бу клещевой утары клещевой энцефалит утары вакцинацияны олоро сиргитинэн поликлиника баран ылыаххытын сөп. То бэйэҕит харчы төлөөн, онтон былаана босхо оҥоһуллар былаана оҕолорго босхо туруораллар уонна пенсионердарга. Бу клещевой энцефалит утары вакцина кини иҥин араас элбэх исследование ааспыта, онон оттон безопасно диэххэ сөп. Ол иһин бу управление эһигини сезон иннинэ бу прививканы туруораргытыгар ыҥырар. Кэлиҥҥи кэмҥэ бэйэм таннаах аһа балайам элбээтэ. Ол үрдүнэн тыа хаһаайыстыбатын продукциятын астаан, үөллээн таһаарааччылар сатаан батарбакка ырҕаталлар. Ол иһин Саха агрегатор диэн тэрилтэ арыллан, бүгүн саҥа бырайыагы билиһиннэрдилэр. Саха агрегатор тэрилтэ соҕотуопкалыыр тэрилтэлэртэн продукцияларын хомуйан, өссө суулаан, хахтаан киэҥник тарҕатыахтаах. Ол иһин кэлим тиһиги тобулан, ол нөҥүө продукция батарыллыаҕа. Бу туһунан тэрилтэлэргэ билиһиннэрдилэр. Мелкотарная упаковка барар буоллахпытына, арыыбытын 180 грамм оҥорор буоллахпытына, ол төрдөн тэрилтэ бартар оннук оборудованиелар ханаат. Оны биһиннеги маккабытери республика биир биир оборудование ылабыт. Кинилэр манна төһө биэрбиттеринэн упаковкалаан төһөлөөх элбэх чэпчэтии буолуон сөбүй уонна олоххо киллэриитэ түргэн буол кыра затратынан буолуон сөп. Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа кыһыҥҥы сезон түмүктэннэ. Бу нэдиэлэттэн саҕалаан парка үлэтин туристарга тохтотто. Быйылгы сылга туристарга икки аҥаар километртэн тахса уһуннаах саҥа суолу оҥорбуттара, хайалар уоттарын саҥардан, элбэтэн биэрбиттэрэ. Ханытар Булаха ааспыт сылга Хаҥалас оройуонугар баар Өлүөнэ очуостара паркаҕа 42 700 киһи сылдьыбыт. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, күҥҥүт ситиилээх буоллун! Күндү көрөөччүлэрбит, өрөспүүбүлүкэ килбэйэр киинэ Туймаада хочото тэриллибитэ 400 сылыгар кэккэ тэрээһиннэр үлэлэр ыытыллыахтара. Ону тэҥэ сэттэ аныгы спорт эбийиэгэ тутуллуоҕа. Бу туһунан оҥоһуу өй кэпсиир, сырдатар. Дьокуускай куорат төрүттэммитэ 400 сылыгар 2032 сылга диэри өрөспүүбүлүкэ киин куоратыгар спортивнай инфраструктура сайдыытыгар киэҥ былаан ылыллар. Арассыыйа президенэ Владимир Путин ыйааҕар олоҕуран, 2030 сылга диэри куоракка сэттэ саҥа спорт эбийиэгэ тутуллуоҕа, сорох чааһа бэлэм, спорт министиэристибэтэ иһитиннэрдэ. Спорт миниистирэ Леонид Спиридонов эппитинэн, маастарабылааҥҥа киллэриллибит сорох бырайыактар олоххо киирдилэр. Олор ортолоругар Саха сириттэн көҥүл тустууга бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев аатынан кытыл 202 микрорайоҥҥа баар. Эбийиэк сынньалаҥҥа уонна дьиэ кэргэнинэн дьаарбайыыга биллэр миэстэнэн буолла. Маны сэргэ Триумф спорт киинин территориятыгар Сайсары күөл кытылыгар тупсарыы үлэтэ барда, диэтэ Леонид Спиридонов. Министр маастарабылаан саҥа эбийиэктэри тутууну хабар, баар инфраструктураны модернизациялыыр, спордунан дьарыктаныыга комфортнай усулуобуйа тэрийэр уонна куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын олохторун хаачыстыбатын тупсарарын бэлиэтээтэ. Көрөөччүлэрбит уопсастыбаннай деятель, сэрии бэтэрээнэ Ксенофон Агеевич Эверстов 100 сыла диэн темаҕа олорон кэпсэтиэхпит. Биһиги судьуйабытыгар Ксенофон Агеевич Эверстов уола, ис дьыала министиэристибэтин бэтэрээн Николай Эверстов, Ксенофон Агеевич Эверстов сиэнэ, Саха Республикатын иккис кылаастаах судаарыстыбаннай сүбэһитэ уонна Ксенофон Агеевич сиэнэ, тутуу тэрилтэтин атыы офиһын салайааччыта Мария Степанова ыалдьыттыыллар үтүө сарданан. Үтүө сарданан Николай Ксенофонтович, Ксенофонт Андреевич Эверстов быйыл муус устары Пополохтан бэһис күнүгэр диэн төрөөбүтэ 100 сыла бэлиэтэннэ. Уонна дьэ баҕаҕыт туһунан билиһиннэрэн гэтэн кэпсиэх эрэ. Дорооболорун. Онто кылгастык кэпсээтэххэ биһиэҕэбит бу эпика курдук муус устар 5 күнүгэр 5 сыллаахха Кэбээйи улууһугар Ньидьили нэһилиэгэр төрөөбүт элбэх оҕолоох колхозтаах ыалыгар. Онно да бастакы оҕо буолан кини үлэҕэ, булка, сир үлэтигэр эригин оттон дьоҕурдаах, үлэлээх кэлэрдэҕиттэн үлэлээн сырыттаҕа дии. Уонна 42 сыллаахха Кэбээйи оскуолатын бүтэрэн, ол хаана сэттэ кылаас бүтэрэн үлэлээн счетоводынан колхозка счетоводынан үлэлээтэҕинэ повестка тутан, түннүккэ сылаахха повестка тутан армияҕа барар. Оннук гынан кини ол бэлэмнэниини гынан ол кэмнээҕи түргэн баайтык бартан ааһан 43 сыл саҕаланыытыгар уже Арҕаа фроҥҥа, Карельскай фроҥҥа, Петрозаводск куораттан чугас Онно фроҥҥа тиийэн онно хэдилэһэн мотострелковай, это стрелковай, хаана стрелковай була. Стрелковай дивизияҕа түбэһэн онно автоматчигынан хэрилэһэн, онно кырдьан Карельскай фроҥҥа хэрилэр, онтон төрт сыллаах бүтэһигэр арҕаа фроҥҥа өссө арҕаа Польша, билиҥҥи Польша иһигэр Илиҥҥи Силезияҕа түбэһэн, онно эмиэ хэрилэһэн, онно сылдьан иккис улахан бааһырыытын ылан госпитальга түбэһэн госпитальтан таххарыгар уже бу Илиҥҥи фроҥҥа барар эшелоҥҥа ыытан бэттэх Илиҥҥи кэлэн кыайыыны 45 сыллааҕы кыайыыны Ерофей Павлович диэн кыра станцияҕа көрсүбүтүн кэпсиир этэ. Оннук онтон арҕаа Илиҥҥи фроҥҥа дьоппуоннары утары сэриилэһэн ол һэри кэнниттэн хүрбэлээх эрэ буолла. Кини 45 сыллаахха һэри кэнниттэн бүтэн аны демонтаж били военный заводтары демонтажка Германия, Польша, Финляндия иһигэр онно үлэлэһэр. Онно 4 сыллаахха Манна дьэ дойдутугар дьэ төннөн кэлэр. Хойут дойдутун булбут эбит дьэ. Аха хойут дойдутун булан дьэ кэлэр. Ол кэлэригэр кини биир орденнаах, түөрт байыаннай медаллаах, икки бааһырыылаах диэбиккэ дылы оннук төннөн кэлэр. Онно кэлэн дьэ ол дьэ. Сергей Григорьевич, дьэ Ксенофон Агеевич үлэҕэ, олоххо сыанастарын туһунаттан сэгэт кэпсээн кэпсиэҥ буоллаҕа. Бастатан туран мин эһээм олоҕун олорбут уонна кини сиэнэ буоламмын олус киэҥ туттабын. Кини буоллаҕына бэйэтэ оттон эдэр сааһыгар үлэһит буолан биэһин 6 сылларга совхозка председателинэн ананан Горнай улууһугар, Өймөкөөҥҥө, кэлин сылларга Кэбээйигэ совхозка үлэлээбитэ. Уол буоллаҕына эдэр уол 25-тээх хотуттан таххыбыт уол тиийэн инник күүстээх салайааччы, улахан салайааччы буолан совхозтарга үлэлээн үлэ бөҕөтүн ыарахан кэмнэр буоллаҕа дии сэрии кэннинээҕи. Вот ол иһин билигин бэйэм холобура үлэһит буолар быһыытынан Иччэ эдэр уол тиийэн атын оройуоннарга дьону дьаһайан хайаан дьону үлэлэһэн совхоз туоҕун өрө көтөҕөн үлэлээбитэ билигин өйдүүбүн холобура. Төһөлөөх ыарахан кэмнэргэ төһө үлэ бөҕөтө үлэлээбитин. Дьэ ыарахан тургутууну ааһан, онно билигин. Оннук. Уонна тök бэйэтэ сэрии иннинээҕи сэрии кэмнээҕи өттө саастаах киһи буолар быһыытынан биһиэхэ олоххо тардыһыы толоҕатын этэ. Көрүүтэ-истиитэ ол иһин биһиэхэ холобура оҕолорго сиэннэргэ, хос сиэннэргэ олус күүскэ бэйэтин ол туоҕун көрүүтүн-истиитин биэрбитэ диэххэ сөп. Онон биһиги күн бүгүҥҥэ дылы оннук принциптэринэн диэххэ олоххо туохтарынан көрөн олоробут диэххэ наада. Мария Спиридоновна, Ксенофонт Егеевич дьиэ кэргэнигэр, сиэннэригэр таптала туохха көстөр этэй? Если үлэтигэр уонна баҕар ити сэриигэ эн характердаах, кытаанах, волевой киһи буолбута буолуо, ол гынан баран мин кини олох дьиҥнээх эр киһи холобура буолар. Семьятыгар улахан ыал аҕа баһылыга туох баар вопрос киниттэн баһаар, кинини кытта быһаарыллар, кинитэ хобоччу тохто быһаарыллыбат. Эбээҕэ, например, олох сааһырыахтарыгар дылы ханна эмитэ командировка аһарыттаҕына наар обязательно бэлэхтээх, кэһиилээх кэлэр. Сиэннэрин наар үөрдэр этэ уонна атаахтатар иҥин дьэн буолбатах. Бу специально маннык тухтаах. Болҕомто уурунна. Болҕомто уурар, аха. Например, кэмпиэттээх. Аны була сиэннэр кэллээн наар кэмпиэт биэрэр. Антон буолаҕын уже отуппун ааспытым кэннэ кэлэбин, кини миэхэ эмиэ кэмпиэт биэрэр. Алханаабар сразу кыраҕа курдук буолан хаалабын. Ол иһин сиэннэригэр, хос сиэннэригэр туспа олох нарын сыһыаннаах буолара уонна үлэҕэ үөрэтэр игин диэн бу билигин ханыыбын. Да, биһиги, например, хортуоска как будет Хостуга. Хостурга даҕаны, көрөргө даҕаны, например, иппитии, ынырык куйаас, үлэлиигин ыарахан диэн санаабаккын, потому что үлэбитин барытын оҥордубут сразу хөтөлүү барабыт диэн, да, кини эми как руководитель, ага, он, он учил работать, да, это ыарахан туох эрэ диэн курдук буолбатах. Үөрүү, көтүү, да. Оны билиҥҥи ханар позитивная эбит, активная жизненная позициялаах эбит. Ону уже улаатан баран кырдьык бу Сергей эппитин курдук ону ээ оннук эбит үлэҕэ үөрэппит, дьоҥҥо сыһыаҥҥа үөрэппит, дьиҥнээх интеллигенция диэн билигин өйдүүбүн онно саналыыбын. Сөп. Николай Ксенофонтович дьэ бүгүн тэрээһин булар эбит. Николай Геевич Ксенофонтович канаммыт ол туһунан эмиэ хардатаҕын да. Дьону эргэн ыҥырыахха уонна. Балтым ордук кэпсиирэ буолуо ол туһунан маннык кино олох онно үчүгдүк кыттыга сылдьар. Мария Спиридоновна. Бүгүн Национальнай библиотекаҕа улахан тэрээһин буолар. Туох диэххэ торжественный мунньах. Төгүрүк остуол. Ону буолаҕына интриһиргиир дьоннор бары онлайн трансляцияны Национальнай библиотекаттан сайтынан көрүөххүтүн сөп. Уоннатын биһи эһэбитин Ксенофон Геевич ким билэр, бииргэ үлэлэспит дьон көрөн-истэн туохтаатаххытына баһаалыста кыттыҥ. Бүгүн 11 чааска историческай залга уонна ол таһынан буоллаҕына биһиги ахтыыны эһэбит туһунан ахтыыны биһиэхэ суруйан ыытаргытын көрдөһөбүт. Тоҕо диэтэххэ быйыл бу элбэх тэрээһин буолар бу сыл иһигэр кинигэ тахсыахтаах. Бу иһин ото билэр көрө дьоннор көрдөһөбүт. Эһэбитин билэр дьон баһаалыста ыытыҥ, суруйуҥ. Тэрээһиҥҥэ кэлиҥ диэн. Тэрээһиҥҥэ уонна бүгүн кэлиҥ 11 чааска. Махтал бу да кэлэн хардаппыккытыгар чахчы даҕаны кыайыы оҕуон сыла быйыл уонна бу кыайыыны уһансыбыт буойун дьоммут аатын биһиги өрүү өйдүү саныы сылдьар тустаахпыт уонна бу эһиги кини оҕолоро иэннэрэ халыҥ аймах буолаҥҥыт бу курдук эһээҕит үтүө аатын кырдатаргыт үйэтитэргит наһаа кэрэхсэбиллээх онон махтал бу да кэлэн кэпсээбиккитигэр оннуттан бүгүҥҥү күҥҥүт тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа санаа хоту ааһыахтын. Сөп, махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларын академическай толору хомуурунньугун интеллигенцияҕа сурук эрдэтээҥи архыыптан үс кинигэтин сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Бу Саха национальнай библиотекатыгар историческай саала Бүгүн муус устар аҕыс сыс күнүгэр күнүс үс чаастан онон күндү Саха сирин олохтоохторо Дьокуускай куоракка баар буоллаххытына манна хайаан да тиийэҥҥит кыттыыны ылыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Николай Егоров аатын сүгэр Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ дойдуларын туһунан үгүс чахчылары көрө-билэ улааталлар. Тус интэриэстэрин уураннар үгүс тэрээһиннэргэ тэрээһиннэргэ кытталлар, тэрээһиннэри ыыталлар. Киэҥ эйгэҕэ төрүт түөлбэлэрин историятын, киэн туттар дьонун уонна оскуола уратытын сырдаталлара салгыы тылы Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр биэрэбит. Биһи дойдубут баай историялаах. Остуоруйаны биллэрин курдук дьоннор үөскэтэллэр. Биһи нэһилиэкпит сүрүн баайа. Манна төрөөбүт, улааппыт, үөрэммит, үлэлээбит, атын да сирдэргэ үлэлээтэр бэйэтин дойдутун өрө тутар биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги килэр ааттарын киэҥ тутта кэпсиибит. Республикаҕа биллэр үс журналистаахпыт. Үгүс биир дойдулаахтарбыт оҕо кэскилин туһугар түбүгүрэн үлэлии хамсыы сылдьар учууталлар. Кинилэртэн иккитэ Россия үөрэҕириитин үтүөлээх учууталлара Егоров Егор Терентьевич, Терехова Лидия Терентьевна. Саха Республикатын үтүөдээх учууталлара Васильева Анна Николаевна, Павлова Евдокия Ильинична. Республикаҕа биллэр мелодия, норуот тапталлаах ырыаһыта, баяны ытатар, ыллатар бэртээхэй музыкант, Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн орден хаһаайына, самодеятельнай композитор Степан Иванович Васильев. Кэбэй улууһугар 19 олоҥхоһут баарын Ыллык Тимофеев Савелий Николаевич суруйбута. Олортон икки олоҥхоһут олоҥхото кинигэнэн бэчээттэммитэ. Куоҕас Уйбаан. Уйбаан Николаев. Бастакы Лүүчүн нэһилиэгэ. Саха сиригэр киэҥник биллибит олоҥхоһут. Бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө олоҥхото кинигэ буолан бэчээттэммитэ. Федот Семенович Семенов кырса сүдүт. Иккис Лүүчүн нэһилиэгэ. Түөлбэ олоҥхоһута. Илин эҥэргэ, Бүлүүгэ киэҥник биллибитэ. Биэ уола Бэйбэлдьийэ Тулаайах олоҥхото 2023 сыллаахха Кэбээйи фольклора диэн кинигэҕэ бэчээттэммитэ. Тыынчы тоҕус үстөрүн иккис сылаахха Аҕа дойду улуу сэриитигэр биһи бөһүөлэкпитин өттүн биир киһи ыҥырыллан барбыттара. Кинилэр тыаҕас диэн кыракый участоктан барбыттара. Биир дойдулаахтарбыт Москва иһин кыргыһыыга, Сталинград куораты босхооһуҥҥа, Курскай туһаайыга, Берлинскэй кыргыһыырга, атын да, атын да кыргыһыыларга хорсуннук сэриэспиттэрэ. Онтон киһи сураҕа сүппүттэр. Сэрии уоттаах толоонугар сүппүттэр 17 буойун, оттон сүрбэтөт буойун эргиллэн кэлбиттэрэ. Кинилэр истэригэр баар Егоров Николай Петрович, буойун учуутал, кини Японияҕа тиийэ сэриилэспитэ. Биир хос эбээлэрбит, эһээлэрбит үлэ фронугар бэриниилээхтик үлэлээбиттэрэ. Туругурдук улуу кыайыы, туохадыйбат доҕордуһуу, тула эйэ, күннээх халлаан. Күлүк түспэт көҥүл сирэ. Биһиги оскуолабыт 2012 сыллаахха ЮНЕСКО ассоциированнай ситимин оскуолатыгар киирбитэ. ЮНЕСКО хайысхалара айылҕаны харыстааһын, үөрэх хаачыстыбатын үрдэтии, культура, айылҕа харыстабыла, киһи быраабын көмүскээһин. Оскуолабытыгар ассоциация ситимин үлэтин иһинэн диалог культур, омук тылынан бэстибээл, үгэс ситим, Олоҥхо толоруутун бэстибээллэрэ ыытыллаллар. Бурятия Республикатын Улан-Удэ куоратыгар 2018 сүрбэ сүрбэтиэт сылга аан дойдутааҕы Нойрамдалар Дугы бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Араас таһымнаах күрэхтэргэ Мастаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ көхтөөх кыттыыны ылабыт. 2024 сыл кулун тутар 14 күнүгэр биһиги киэҥ туттар киһибит саха дьахталларыттан бастакы идэтийбит журналист Кыым норуот хаһыатын патриот редактора Федора Петровна Егорова тоҕуһун сааһын толбута. Кини саха журналистикатыгар биллэр-көстөр кылааты киллэрбитэ. Бииргэ төрөөбүттэр. Бииргэ төрөөбүттэрэ сэттиэлэрэ, түөрт убайдааҕа. Түөрт убайа төрдүөн Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыттара. Бары этэҥҥэ эргиллэн кэлбиттэрэ. Эдэр сааһа. Сангарга оскуоланы бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн куоракка педучилищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Ол кэнниттэн Сунтаарга пионер баһаатайдаабыта. Москваҕа үөрэҕэ. Москваҕа УМГУга үөрэнэ киирбитэ. УМГУну бүтэрээт журналистика идэтин баһыйан, Кыымҥа 36 сыл үлэлээбитэ. Кини идэтигэр бэриниилээҕинэн киэҥ туттубут. Никифоров Алексей Александрович 1991 сыллаахха тохсунньу ый 18 күнүгэр төрөөбүтэ. Бастакы иккис кылааһын Таҥара оскуолатыгар, үһүс алтыс кылааһын Мастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. Онтон Хаҥалас спортивнай школатыгар ыытыллыбыта. Куоракка баар үһүс номердаах оскуолаҕа үөрэҕин бүтэрбитэ. Хабаровскайга танковай чааска сулууспалаабыта. Онтон армияттан үчүгэй характеристикалаах кэлэн СУФУ юридическай факультетыгар киирбитэ уонна ол үөрэҕин 2015 сыллаахха бүтэрбитэ. Кини джиу-джитсунан, самбаннан, грэмплинынан, хапсаҕайынан дьарыктанар этэ. Доҕотторун кытта сүтүлүү сылдьан оҕо ууга хаһытыырын истибитэ уонна толкуйа суох көмөлөһө барбыта. Оҕону хабан ылан доҕоругар биэрбитэ, онтон бэйэтэ сэниэтэ бүтэн кыайан быһамматаҕа уонна бэйэтин олоҕун толук уурбута. Кини аатын ааттатаары Үйэ тухары умнуллубат аат диэн стенданы 2017 сыллаахха туруорбуппут. Степанов Роберт Степанович педагог, норуот маастара буолар. Кини буоллаҕына ОБЖ туруу черчение урок уруогун үөрэтэрэ. Уонна көрөргүт курдук бу кини оҕолору кытта оҥорбут оҥоһуктара турар. Элбэх оҕону үөрэтэн чочуйан таһаарбыта. Мин бэйэм эмиэ Роберт Степанович уран тарбах куруһуогар сөбүлээн уһанарым. Уонна араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттарым. Онтон биирдэстэрэ саха саарын тойон уонна сабыйа баай хотун буолар. Бу оҥоһугу оҥорон бастакы миэстэ буолбутум. Биһи буоллаҕына Роберт Степановиһы кытта мас мутугунан, удьурҕайынан уонна бу муоһунан уонна маһынан оҥоһуктар оҥоробут. Бу буоллаҕына сахалыы халандаар турар. Оҕолор маны сарсыарда аайы хаамтараллар күнүнэн. Уонна бу Күөрэгэй Сметанин олоҥхото турар. Уонна да араас элбэх өйдөбүллээх оҥоһуктар манна тураллар. Тукулаан. Тукулаан лааҕыр 2008 сыллаахха тутуллубута Быраҥаатталаах эбэ кырыытыгар базаланан сытар, мантан 15 километр тэйиччи сытар. Биһи Тукулааҥҥа сынньана барабыт. Сөтүөлүүбүт, Тукулааҥҥа оонньуубут уонна айылҕаны кэтээн көрөбүт, эмтээх от хомуйабыт. Биһиги оскуолабыт сыл аайы үгэс быһыытынан анал аат бириэмийэ туттарар. Стипендияны биһиги меценаттарбыт туттараллар. Алын кылаас сүһүөх оҕолоруттан саҕалаан бастыҥтан бастыҥнарын ыам ыйын 19 күнүгэр чиэстиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, ыыппы ааҕан иһитиннэрэбит буһу буотаҕа Михаил Борисевич Соломонов председателлээх Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профсоюзнай комитета Лена учуостарыгар сылын аайы ыытыллар лидердэр форумнарын үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыытта. Профком университет бэтэрээннэрин советын кытта ыкса сибээстээх үлэлиир-хамсыыр, мэлдьи өйүүр, онон Дириҥ махталбытын биллэрэбит, үлэҕит таһаарыылаах буоллун, эҕэрдэни кытта университет ветераннарын советын чилиэнэ Полина Владимирова. Инне диэн тураммыт бу түһэсэрдэ студияҕа ыалдьыттарбытын көрсүөх. Анаабыр алмаастара Далга үҥкүү ансамбла бу түһэсэрдэ студиябытын киэргэтэллэр ол курдук Сааскылаахтааҕы култуура киинин хореограба. Анаабыр алмаастара Далгаан үҥкүү ансамблын салайааччыта Яна Спиридонова салайааччы кэлэн олорор уонна оҕолору билиһиннэриэх Сааскылаах орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Ванесса Чуприна. Сааскылаах орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Сандара Алексеева уонна Анаабырдааҕы гимназия сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Ника Андреева. Үтүө саданан. Үтүө саданан, Яна Николаевна, дьэ, ансамблбут туһунан историятыттан хаһан тэриллибитэй, хас оҕо дьарыктанарый, ол туһунан кэпсиэххэ. Бу ансамбл ам бастаан тэриллибитэ 2001 сыллаахха тэриллибитэ. Онно музыкальная школа иһинэн этэ. Ону музыкальная школа аатыттан ансамбль буолбакка эрэн оҕолору били праздник терпсихор конкурска аҕалан кытыннарыахха диэн буолбута. Ол кэлэннэр бу оҕолор ыраах иттэн кэлбит дьон биһиги ханна конкурс баар да барытыгар кыттаһатыыр буоллахпыт дии. Оннук гынан үс конкурска кыттаммыт үс ситиһиини сразу биирдэ олохсуһуппут сөп. Онно кынаттанаммыт дьэ бу родителлэр үһүбэлэринэн оччолорго биһиэхэ главабыт Андросов Николай Егорович эрдэҕинэ дьэ бу бу оҕолорунан коллектив оҥоруохха наада диэн. Дьэ онно ааппытын төрөппүттэрбит буланнар Алан диэн ааттаах этибит Алмазана Бара диэн кыччатан Алмазана Бара тэрилтэ оччолорго биһигини спонсордаан ыыппыта. Инэн Алан диэн ааттаммыппыт, онтон ааттанан, сүрэхтэнэн, дьэ иккис конкурспутугар Новосибирскай куоракка баран кэлбиппит. Ол сылдьан Николай Егорович эппитэ Алан диэн кыччаппакка эрэн толору Алмаза Навара диэн ааттаныҥ диэн. Дьэ ол кэнниттэн бу күн бүгүнүгэр дылы Алмаза Навара эһиил 25 сылын ансамбль туолар. Ээ, номнуо дии. Оннуттан ханатар буоллахха, бу Хотугу сулус диэн Татьяна Афанасьевна Гоголева халайыылаах телерадиоакадемия ыытар конкурстарыгар эһиги өрүү даҕаны кыттыыны ылаҕытчы. Уу, биһиги онно дьэ ол бастакы ол кэлбит сыһылбыттан кыттыбыппыт уонна күн бүгүнү бу быыс арыт булан кэлэ турабыт, кыттаарыбыт. Олох постоянно биһиги участниктарбыт. Биһи бу Хотугу сулус телерадиоакадемиянан Элбэх туохта тахсыбыттара. Ити журналист үөрэххэ оҕолор үөрэммиттэрэ. Аха биһини кытта ити онно манна сылдьаннар. Наһаа элбэх биһиэхэ үрдүк ситиһиилэри биһиги бу поляркалар кытта онно-манна сылдьыһаммыт, ынырык элбэх сиргэ-дойдуга сылдьаммыт, элбэххэ үөрэммиппит, кинилэр илдьэ сылдьан биһиги бу бачча бачча үрдээн олоробут диэммин этэбин. Мин наһаа махтанабын. Оҕолорго кытта кэстиэххэ, дьэ Ванесса оттон бэйэҥ тохсус кылааска үөрэнэҕин, үҥкүүгүнэн хаһан дьарыктанаҕын, хаһан кыттан? Үҥкүүттэн бу январь январьга туох буолбута, семейный концерт буолбута. Ону чэ то үчүгэй баайтык ааспыта. Мин үҥкүүнэн баша оҕо эрдэхпиттэн дьарыктаныахпын баҕарар этим, но хата эрэ киирэн иһэн киирбэххэ хаалан иһэр этим, аралдьыйан иһэр этим, дьарыктанар этим. Там араас кружоктарга сылдьар этим, үҥкүүгэ киирэн иһэн аралдьыйан хаалар этим вот. Ону ол киирбитим кэнниттэн хаҥа оҕолору көрбүтүм, да хаҥа буолуй, вообще аннык бэйэм хааста оҕолорбун кытта Алтыһан, дьэ сөбүлээн, дьиэ күн бүнэ дэрэ оттон дьарыктанаан оттон оҕолорбут Далган үҥкүү ансаамбыла бу бэрт соторутааҕыта Улуу Кытай сиригэр тиийэн кыайыы, ситиһии көтөллөнөн кэллилэр дии. Бу туһунан кэпсиэххэ. Оҕолорго хайдах бу аан дойдутааҕы международный бэстибээл диэн буолар дии. Омук бөҕөтө кыттыыны ылла. Эһиги була лауреат, бастакы 12 степеннээх лауреат үрдүк аатын ситистийтти. Дьэ хайдах эбитий бу улахан улуу дойдуга тиийэн улахан сыанаҕа үҥкүүлүүр? Бу биһи бастакы поездкабыт этэ. Ол биһи бардын астынаан, сүбэлээн кэлбиппит. Онно наһаа үөрбүппүт кыайбыппытыгар. Ол иһин наһаа элбэх впечатление уонна эмоция ылан кэлбиппит. Онно барыта позитивная эмоция этэ. Ханнык үҥкүүнү толордугут? Күн көрсүү, табаһыт кыргыттар уонна баянай. Ээ, эһиги уопсайа хаһыа буолан ырыттыгыт онно? Ансамбл Уон киһи буолан ырыттыбыт. Уон оҕо. Онотон Ника бэйэҥ оскуоланы оскуолаҕын бүтэрдэххинэ бу куоракка дьэ үөрэнэ кэлэр үөрэнэ кэллэххинэ ханнык үөрэххэ киириэххин баҕараҕыный? Юридически, ну, собираюсь на юридический поступать, а так, ну, билбэппин уопсайынан не задумывалась об этом. Ванесса ханнык киириэххин баҕараҕын? Мин юридическийга киирэрим буолуо. А так эрдэ туохха киириэхпин баҕарар этим авиалиниялар колледжтарыгар, но тохсус кэнниттэн сатаан ылбаппыт диэбиттэр. Ол иһин юридическийга үөрэнэн баран, үөрэхпин бүтэрэн баран авиалиниялар курстарын тылаһан баран онно туттарсарым буолуо. Яна? Сандара. Сандара. Мин серьезнайдык толкуйдана иликпин. Баҕар, творческий направление киирэрим буолуо, скорее всего. Наһаа үчүгэй Онтон Яна Николаевна, дьоттон үрдүк ситиһиигитин эми арда буолуохтун, ыраах банаабыр хүртүн тиийэҥҥит дьэ кыайыы көтөллөнөр диэн абытай дии. Отто бу кырдьык бу оҕолор олох бэйэлэрэ туспа холумтаннаах коллектив быһылаах диэн туохтаатым хэп. Аны бастаан тахсаат даҕаны маннык үрдүк ситиһиилэри ылбыттара наһаа үөрүүлээх. Онон инники өссө даҕаны кинилэр кынаттана турдуннар диэн баҕа Төрөппүттэр көмөлөрө улахан буолуохтаах. Оннору улахан. Сөп. Ылдьытарбытар махтанабыт. Өссө даҕаны оттон айар-тутар үлэҕит хайатар даҕаны таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах буллун диэн биһиги аҥа күн үлэһиттэрэ алҕыыбыт. Дьин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри.